ឥឡូវអនុញ្ញាតឲ្យមើលសំណួរមួយឈ្មោះប៉ារចនាសួរថាហេតុអ្វីបានជាគ្រូចូលរូបនិមួយៗមានរូបសំណាក់ព្រះពុទ្ធនៅយើងដាក់ដើម្បីធ្វើពិធីចូលរូបច្រើនម្ល៉េះមានទាំងតាឥសីផងច្រើនណាស់ តើប្រពុតជួយពួកនឹងមែនឬហើយហេតុអ្វីបានជាពួកនឹងយករូបសំណាក់ព្រះពុទ្ធទៅធ្វើពិធីអ្វីៗច្រើនម្ល៉េះឬក៏ប្រពុតជាអ្នកបង្កើតសិលចូលរូបនឹងការទស្សន៍ទាយអ្វីៗនេះមែនទេបានជាមានរូបសំណាក់ព្រះអង្គខ្សែកថាគ្រូចូលរូបគ្រូចាប់ខ្មោចបណ្ដាញបណ្ដិញខ្មោចអស់នឹង តោះលោកសួរគាត់បានវិច្ឆ័យហ្នឹងលោកសួរអាត្មាអាត្មាទៅឆ្លើយជំនួសគាត់ថាម៉េចបានគាត់ចេះតែធ្វើអញ្ចឹងតែអាត្មាស្មានហ្នឹងបើអាត្មាឆ្លើយអាត្មាស្មានទេតែហេតុអ្វីបានគាត់ដាក់នោះខ្លួនគាត់ផ្ទាល់បានគាត់អាចឲ្យនិយមន័យពិតប្រកបវត្ថុបំណងពិតប្រកបរបស់គាត់បានហ្នឹងឯងមានអ្នកឲ្យយោបល់ថាថ្ងៃហ្នឹងទៅជែកពីនេះពីនោះទៅ បាច់ឆ្លើយសំណួរក៏បានព្រោះសាធុនឹងឆ្លើយខ្លះពីនេះពីនោះខ្លះបើអាត្មាស្មានទី1ដោយសារអ្នកជឿព្រះផ្ដាស់ហ្នឹងគឺមានតែអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាទេជឿខ្មោចជឿអារិយហ្នឹងទៅយកអ្នកកាន់ឥស្លាមមកជឿអត់បានទៅយកអ្នកកាន់យេស៊ូមកជឿហឹងហ្នឹងអត់បានអញ្ចឹងមានតែយកពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងឯង ពុទ្ធបរិស័ទនឹងគេបរៀនឲ្យថ្វាយបង្គំយកសេចក្តីសុខពីពុទ្ធអញ្ចឹងឲ្យតដាក់រូបពុទ្ធទៅអារម្មណ៍របស់ពុទ្ធបរិស័ទនឹងមាន feeling មានអារម្មណ៍មួយថាគ្នាអញពុទ្ធដាក់ពុទ្ធទៅគឺគ្នាអញអញ្ចឹងខាងមូស្លីមអីមានទៅជឿអី អញ្ចឹងគេឃើញថាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាជឿព្រះផ្ដាស់អញ្ចឹងបានគេនៅតែដាក់រឿងហ្នឹងបើមិនដាក់យកពុទ្ធមកធ្វើធ្នាក់ទេវាធ្វើអីផ្សេងគេឆាប់មើលឃើញកំហុសអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមានដាក់ពុទ្ធបាំងមុខទៅអញ្ចឹងថាអូពុទ្ធដែរតាអញក៏ពុទ្ធគេក៏ពុទ្ធជាមួយគ្នាអញ្ចឹងណានឹងអាត្មាស្មានទេតែប្រហែលជាមិនសូវខុសប្រមាណទេ វិសិទ្ធសឌួងឃើញសរសេរមកច្រើនមិនដឹងថាសួរឬក៏ពណ៌នាទេអាត្មាខណ្ឌអានសូមគោរពបង្គំលំចាស់គ្រូករណាធ្លាប់ជាបេប៊ីបរិស័ទដឹងក្តីកាលណាឃើញថាខ្លួនជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាទាំងមិនយល់ចេះតែធ្វើតាមគេពេលករណាទៅវត្តទាំងមិនយល់ទៅដល់លោកយាយ លោកទារិយាសីឡើងចុះឬគ្រោះជាដើមបើលោកថាឬគេថាគ្រោះឲ្យទៅរកលោកកាត់គ្រោះដំឡើងរាសីជាដើមដល់តែករណាដល់វត្តឃើញគេច្រើនគ្រប់គ្នាមកធ្វើអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងករណាគិតថាអូរាសីឡើងឬបាត់គ្រោះដោយសារលុយទិញដូរអញ្ចឹងបានរណបអញ្ចឹងបាន អ្នកមានគ្មានគ្រោះគ្មានធ្លាក់នរកអីទេហើយអ្នកក្រចេះតែក្រទៅហើយព្រោះគ្មានលុយគ្មានលុយទៅកាត់គ្រោះហ្នឹងឯងរឿងមួយទៀតករណាឃើញចាស់ចាស់គាត់ទៅវត្តគាត់កាន់សិលកូនចៅជូនលុយមិនហ៊ានញ៉ាំទេខ្លាចអស់សម្រាប់ទៅវត្តករណាមើលទៅគាត់ខ្លាចអត់បាយទៅអត់បានទៅវត្តរាល់ថ្ងៃ ខ្លាចអត់បានទៅវត្តរាល់ថ្ងៃសិលណាព្រោះគាត់ប្រាថ្នាថាកុំឲ្យអភ័ព្វដូរជាតិនេះតែគាត់បែរជាកំណាញ់ជាមួយចៅចៅនិងចិត្តចង្អៀតខឹងជាដើមមើលទៅចិត្តដូចមិនល្អដូចធ្វើបុណ្យជាមួយលោកសោះ
cái nó cứ thả bao chả từ vật tài chất ở cọ một ở cọ tài chẳng có na sọc chất ở từ vật thì chẳng có na có cả chất sọp bồ tát sọp sát sna cái na cứ thả kỳ tha cái na thâm mờ khmien sát sna hơi mờ tứ bao kỳ đằng chất cái na tại cha bị ban snap lùm chạc rú cứ chả na cái na ban scroll bị ở vây chỉ put sát sna put prakat nâng phép ổn chá rộ bọc bởi bút đài lập bí môn mốc cả rộn ná kết thá rương bút bởi vót cư chỉ rương nịt tiên khám miên cả bật kỳ kron tài bởi đất láng đâm bấy bọc bình cháu cầm áo dương thư ạc rõ nâng thư bôn bởi thân chiến mục tại bên này cả rộn ná dô đăng chả rộn hài rương bút bởi vót đài lập cả rộn ná thlập kết thá viên mình xóm nâng cả láng viên bất chí ai cả láng mẹn kron tài dương mình nấu khăn ông hạt cả nâng đôi mắt xanh mình, cá rán đập chìm riêng bọt chả mùi bọt, cá rán sợ thực nơi pro bọt ní, nẹt lọp đập chìm mũi bàn sạp pì nẹt hơi, chân cá rán được đòn nỉ hơi bàn chìa pressure bớt, nâng bờ mồ cờ liến rốt từ rốt bờ thua bàn, tại chợ cá rán còn tại sờ nọc luôn tại mình ai, chào côn chào bờ đấy chào cửa sáng từ sáng không bàn lại, cá rán khem yên trop chân đã nở ở lại tề. Tại mình đã chật bị mình đọc bàn tế này hỏi rứ bàn chìa phị khẩu này đạch bùi bùi sợi sợi nâu chọc chùm bẹ chẳng xâm nô cả nạt ngày này cứ thả cao xa mày bụt bộ vật nẹ đài đã chật tờ ruột thóa tờ ruột nếp biến cứ xa tờ chính bì ẩm bố nẹ miến bùi miền bảy tứ lang lên khơi sọc tham một bị miền trộm tràn chẳng còn lẽ bằng rốt từ rộp thò tại một đo sớm mai này corona khơi thả nẹt từ rộp thò mình sầm bố chân pi từ cổ nẹt miền tế đôi lông cha cầu chuyện đám tai phô thá lột cỏ nâng lột búa tăng bị nở tối ta lông cha cầu vô thảm mệt ban chưa tụt búa tăng bị khmer xôm o bực cún nâng xôm ở lông cha cầu thai sọc gấp hiệp có sai thọ nên ngày chloe sân đồ rừng to khuôn mỗi thà cao để thầm búa mê rừng bầy dễ ớt dễ mẹ ớt tìm mũi bông pinh chất chị đôn chị tà vô thà bút sát sản năng là ớt ớt cái bốn cái này vô thà bút sát sản năng là ớt thầm mấy chứ ớt đấy ớt mình vô lại tìm bì bởi vì ca bằng hành phá lô bỏ lộ bục thà tụ bù nâng ôi tụ bù riêng sâu đại ca nóng lộ bay chứ mùa và thê rạ bì ong chứ mùa xong mới chứ mùa tròn mùi khởi anh cha cha có rụp xa lành chẳng tới ủ bù không ở cha chứ chẳng ở cha chẳng đại hồi tị bấy bù nâng đâm bay riêng ở chế nâng sạc mùa bánh vô bộ buồn nâng bùm non bứt bây khẩn nè, xâm lạnh chật chẳng ba ngày mùi thma tha thma khá miên bù rôn ở biên này tế tờ bồn lại nó cứ bù chẳng màn bộ phồn bù lộp xa lạnh kì tịch tịch hay anh ọt trẻ ấy nó chẳng tụ bù khi lộp bàn riêng trẻ đang chờ hình tịch nâng ngày hồi bù rò hôn mọ đo bù mùi bùm pơl và xa hay nó có một toàn khơi tha bà thô nó là o giang mạch đài ọt tế đã toàn khởi này nè bố làm cao pi hay một bậc đam vô là bậc thó tung cho làm cao vùng bờ chạm đam từng bay khạc là mà đo cao vùng bay cao vùng buồn nó chưa thể cực cực đấy chưa thể cực không riêng chẳng thức chết là khơi nẹ nói chung với những slap nè hay trong miền trong bàn đội kề chẳng á đội ta kề đội ta ai chẳng á miền p muốn lư thà thật cài sơn thà kêu thông môi nơi bình nè cái chợ và bàn này này nè dụ hai chị sai nó slap ta chỉ cần anh của bông ta không riêng của bông ta trong ở miền đôi kê nhá miền toàn ban cho lo ngang bông thưa ngọ bạc
À, chắc luôn ấy về hail hà chẳng về từng sắp đài cho nó ok tiết à nè chắc kết đó tìm chọc từ bốn lá chọn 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 chắc ừ, từ nà chứ thả như vừa cro anh chọn miền hay là miền nó về từ nà tiết nè miền nó ngâm khơi ta về từ nà chỉ việc nó ngọt chẳng mà cho năm pi cho năm nó tham gia hay là mình tiền cao một bảy cao một bảy cao một bốn hay là không chặt đi sận môi nơi nạ riêng của bạn riêng cho năm tìm ăn chết cho ấy đấy slap tiết ừ khom riêng của bạn cho ngọt ngọt bát tiết đấy tay rồi là ở khởi nhỉ chết tập vật cá nó không cầm đất môi thế cột giang đôi giữa sọp đây này đôi giữa sọp này miên cro đối với sao anh ấy toàn miền thổ ấy đến toàn miền cả sạc xa thổ ai đấy cả nông lâu đó riêng và long kêu cho từ bờ riêng ấy tiếng nó cầm tan đai vô là bị thom nó là mạnh này đang thế từ bờ riêng bồ tát cả mà chăn nằm nơi tất cả ấy mà chăn nằm tiếng nơi bồ sát chăn nằm pi pon cốt chia chập đam sừng về chứ vật này khi mà nó chung bình luôn chạy từ hai chẳng ấy chạy khơi thằng mà nó khát ấy chung mà nó prăng vô tôi thơ ấy chạy chạy khơi nhớ chạy chung ngọt luôn này chạy mà nó prăng vô tôi thơ ấy prăng prăng ngọt bạn prăng ngọt bạn ôi chùm brown sẽ khơi để khơi là anh đang ăn ba ba này ấy bởi thay cái miền hay cái chạy tiền cái ấy nó mà khơi nằm lầy còn là mà nó ua đả rừng miền ban đây nè đây nó tè hay nè tè hay nó còn đại ban phơi bây giờ đâu bên nào đây thế cho ngọt chào đây nâng bạn này chống tớ tiết đấy chẳng chờ khuôn anh thấy anh có bông tờ ruộng nâng ạ có bông tờ khom riêng khom ấy chồng tờ ruộng nâng ạ bây giờ nẹ mẹ nó ngọt chào nâng bạn ạ chẳng tớ chờ tờ chờ cơ tờ tờ na nọ tờ na đạp ở nền tịch đạp ở nông tịch đạp ở khu sao mà thương tịch này nó rôm khơi bấy đó đại an tiện cả năng từ bồ sát mà chăn nằm từ bồ nắng đạp từ cái ao tham từ tây sơn à cái hà bình nhị bình nhà mui nơi khai bồ sát nó còn đạp ngày nắng thọ sập đón tê sờ mơ sập hư ấy bàn từ tê lực năng mà ọt mơ sập hư ấy mình cũng rong tê phóng cái này hết cái muốn tê nâng bông ngọc sừng về chỉ vật nâng phong tất có tê mà tháng nhận nhau mấy ngày ni ọt miên thô ấy vận tài tham ăn cho người thô mình tên hay lúc dân quỳ sầm mày mở đội lục về ở nhà nên để quật sập bạt từ từ làm mà sầm mình hay lấy con nó không mà chu và lấy cầm kết riêng nó không mà chu kết pi mà sầm mình kết pi mà tự môn kết cả là pi khải môn kết cả là pi chân môn đại dương thọp bờ sài tẹt tuông chỉ mùi quạt á bay về lia đại dương thọp bờ sài tẹt tuông chỉ mùi quạt nè ta tiệm ở nút từ nào ở hỏi hỏi chỗ bệnh thiếp chỉ mỗi nâng dồn sọp để dân dồn sọp khơi thì dân thọp chủ khăn đi dân thọp từ này dân thọp từ nó rút cả dân phụ nhạc vinh hay dân nâng tròn chạm xu thật ta miên ấy khó khăn đi chùm bước bê về lý để dân nâng chùm mỗi khăn đi đây còn lòng tứ hói nâng nâng ạ dân dồn sọp ấy dân phụ nhạc dân chạm bê miên ấy khó khăn đi đứa với con đã chỉ ca tròn chạm bằng nâng hãy có thua sự đại sanh là than trong thời chi vật này đôi giờ sọc tên nó nhận nhôm cùng thua đôi miền tiền về ruộng nữ ở chia sài khi nhà tư còn bậc cảnh chẳng về đôi giờ sọc tê dương chỉ ai cái đôi thì nấy tham ăn mình bằng ăn tầm này có đấy có phải đi anh nhé ban đôi sự mặt tập hiệp của phần mềm hai phần tay càng nghĩa đầm bay phải giáo vì ở đây tê chỉ tu này tê nên phần tay vì ở miền copy riêng là khâu này tê làng lên là khâu để chọn riêng cái ao cho với nhau còn mình sẽ đặt dạ là khâu này tê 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 thế vẫn ngay nó bần hình dây dù này ngày sắp tới là nghệ nắng mà bật tê sập hơi môi để
lúc ta chẳng can còn đi buôn cầm nạp đàn này dây bị tổ rồi bỏ cam đọc miên cả lại anh khá thật sợ bệnh ạ cô bà mà ca má nó cam tặng lại ô bà mà đô dự sọc biệt thật cam nó với mình tờ rương bỏ xa đấy nó cứ đọc bỏ chữ tí bật thân chữ tí sử bài tổng ô để dương hưu hay tổng ô chẳng dây tổng ô chất về chữ bẹo tổ lợi ấy tổng ô nó hạ thật cam lại nè tam phân tam tự chịa tam nhầm bọt tam đạt tam cai vậy thằng ở nó trong tình năng máu sẹp mà được bay tại nó việc cả làm thì kịch tàu nó khẩn là anh kịch lên lên sắp tập một bộ về chẳng đại chẳng miền đây thà anh miền thì xài gì mỗi thôn nè tam rồ thôn nó mình đại nơi tập hơn nè tam tam đó có thời nó không bay đọt nông vật sầu phe bay đọt lên mà phay chiêng mà lịch phe lực giữa tia hò xây xây chẳng mà nâng à chẳng thamá có răng để lực bảo vật thamá mò bẩn nắng ôi nhận nhôm vô tha mình mến ôi tài ca chô bố nước xuất tài vô bi tầm lai bố thật nà bàn bảo bố tế bố bố chong bảo riêng nô bố bố à bố bê nây nô bố bố bênh tức chật mai âu nô hay nâng thamá mất cao bi là hôn mà đo chân nàm bi bòn bàn mà chạp đàm vô thì tích dù tích tích nè và màn chân nàm hãy khai cho cửu ghê tích nè cửu bốt tích cả tích mình là ngơ giọt đấy nè riêng là hốt tăng vì buông máu riêng là hốt hãy bảo lòng cho cửu tiệt cả năng anh kì không dùng công cái hào nẹ chạy khó này bần đỏ bốc sá rốc ọt chạy giọt ọt lình xa rồi phải ọt chạy tê còn sập thô nâng á cứ thô bà riêng hướng ấy bà bốt bà riêng ấy nó dô tê dô tê còn dô tê cứu cái bờ riêng cái màn cho nam hắn chứ bờ riêng tờ bờ riêng ấy tờ bờ riêng cẩn thận tờ bờ riêng vì nay ấy được tịnh tịnh lắm hay bờ riêng phe xa bờ lấy bờ riêng phe xa bên bờ riêng quân đội vệ cho lại nè phe xa nè bờ riêng bây giờ co tờ bờ riêng thao một bọt chân tới chưa tập prai ao chân tới tam sơn la phật cả chân tới hay cùng một chỗ lõm á kiểu là nếu anh cứu bờ riêng phật cả anh chàng bạch chỗ lõm đấy tham ái thọ chỗ lõm hay cùng chỗ lõm tam tham ái bất mai khai cho guru bất mai chân nam bất mai chết đi chết đi là hồ đào một chân nam bị bòn mũi ban nhiệt nhung sẽ đập tham sẩn đánh thối bất mai cho bị áp bị thầm mặn mặn nó mến chết còn nó sẽ đập bị nín tịch bị nôn tịch vẫn tham mặn mặn nhiệt nhung cật thà tham chết cật màu ni môn bền áp bị thầm bản phàm ấy chẳng mà cật mơ sẩn nó tham ớt chết ấy vong tu bền là mấy tập bốn cọt môn bờ riên ấy thầm mà đáp mà bờ riên bờ sâu đấy thầm mà đáp lực còn thô tịch tuổi chẳng được dù cọt bờ riên xong môn bờ riên là bị thầm nên chẳng bàn pha chập đàm thà ta à bị thầm nên chẳng mạch chi yếm cả năng sẽ đáp cả sai lục đồ kệ khla ấy khla hồ sơ phâu an khla anh đệ thổ nấy riên bàn ta dù ta ứ thổ nó không chịu vượt anh hỏi ngay nè chập đàm dù là ô thổ nó không chịu vượt chẳng nè riêng chọc toàn chọc ai có sao chất đọc bí bác bà riêng nhận nhôm rồi chân dựa bê bà mán bí cao bí là hốt một đó bí bòn mùi cùng buồn cho nàm mán nâng hai mến tục kỳ vật tình ấy nó là riêng là hốt á bần riêng tam ở vây đây kỳ ai riêng nó chết tê chết thật sẽ đây đây xả lá trâu ca bần đà mê riêng chỉ vết nó chết tê chết tê sai đời chữ cô ca phổ phật bờ riêng ở chè thà nó có chè thà nó nè về ở miền chè thà hơi sệt thiê bật bạc cọt nó mình cao thế nè chẳng ai mà dừng mà nẹt sệt tụ huynh đòi trả ơn thà chẳng do tham mà chia tham mình vậy nó thành vậy buồn mà pay với ra cái này tụ huynh nó là muốn lộ sỏi tật đai là cái gì bỏ bẹ pin đã đai đai luôn miền từ chia rừng năng rồi thấm ớt vô tệ tới chỗ lòng khơi tê sna năng vô lòng vô tệ ta mình riêng ớt vô tệ mà trong thì dây thả riêng mê riêng bộ phút mình tên mình riêng tật đau và đau kê tam khơi tê đê chẳng bằng ngày mình mà anh dây mùi của ông Phật Sốt chú về lột chưa thả lột chưa chả thật thả chắc rồi ăn sạch đấy, mình thả thở được chưa cái lá, mình một chưa cái lá chẳng thế lục tham mờ tới mà được ăn sạch,
ai cho sắc đó là mấy ôm cả đấy sắc tôi lục tha à lục tha bàn tham ai chơi nô cầm lăng chơi lục nè bây giờ lấy chăng bàn tham phải lục tha mình đang cầm lăng thằng nào phòng tham này dây rò ngày nè nô lục nô vừa sợ tham mình feel ấy khó khăn đấy hàng ngày bữa hờ mà bây giờ tại ai mình được kết nè bây giờ là ai mình được kết ai lục tha tiền khay bạc mà nâng nè, bây giờ dây mình ọt đừng ra kêu giống á, chứ miền ọt tên nè, tàu quay miền côn cháy đặt lơ lửng dây thôi sẽ đạp tiền, anh nâng sậy, ai khay vậy, ai số hòn ngay nâng khay vậy, dây, anh miền khay vậy, ban bây giờ lục tha, dây tên dây ọt, mình đưa tên dây ọt, cũng mình dây ọt này, dây ọt nông mây mấy. Dây cứ dây sẽ được chồng vậy sẽ được chồng bây giờ dây cũng tạo đo chồng nói ồ cái là anh để chồng ở cái vô này bên bên đâu không cùng niệm đâu không cùng niệm rồi ừ dây tới cái khăn đó anh nó dở đó dây tới cái chụp màu bà kênh nó đó anh nó còn dở đó này dây tới cái lên trẻ thla đó anh nó còn dở đó này ôi ta nó không cùng niệm nam muối á sự kết mới nè dây thua mấy ban mình dây ó nguyên cả ta tìm mối chè đỏ tìm pí chè đá tèm hiền hiền nó hưởng ấy ở đây nó không crop khăn mình biết biên kê nó không crop khăn mình thăng xa mình phía ba trâm tập vô là nâng ạc miên ấy riêng stè xích ở đây thảo vì mình chênh bà này vì thấu tại chênh bà này bên ta miền ấy riêng tiền thì mình thích cái chụp màu cái chụp màu chết thích cái khăn tớ ồ ai dùng ta lọc màu bình mà ô khai cái lại kê à nâng à nâng thích cái cao cái lại tớ dừng dây xa máy dân ta thích cái khăn chụp màu tớ bên ta lọc màu bình ồ dây chân ta thích cái cao cái lại tớ nâng à mai khẩn trọng bị chẹt hà tăng cao pi mất ma riêng là hột miền ở chân nam cao vùng pel mũi tham ớt ớt riêng bả lấy ớt riêng ấy chớn phần tết mà màu riêng bị chia hàng cao đôi chỉ phe xa đôi chỉ computer đôi say nè phần tết bờ riêng mình chấm riêng mình trấu mình chết tê trong nấu chết pre năng mà vô tôi là slap bu tôi là slap cùng chạy đài bà chờ lòng đi bà chờ lòng đi chẳng bằng bà vô vị chia khẳng cao màu vị rõ ngày chẳng mà người ta lâu nó bị chết ấy thảo chết ấy tê bao vị chia khẳng cao chỉ skill ủ tiêu hóa thả lớp kỳ tử điên phần này ấy IT ok nó đăng tê ở năng tử điên ấy chứ bắp ngài năng cùng sau đăng này doctor pi sala ni sala nu a nung ko khnyom sau dang dae khnyom dang ta me rian bapot dae dang ta me rian samrap chivit ni pek pon khan thiet ayatana ni dae dang a nung cheh ta banang mien ai cheh ta banang da yo phisa barang ot cheh phisa japon ot cheh ai tiet chuh chul lan ot cheh ai tiet lớp không cái che phần má tham ăn che ngõ nó phần tham ăn che tham ăn chôm bên khuôn nó ở ngay che tham ăn chôm bên khuôn che tham bị chong sợ đào bát chương tham vẫn che tham bị ru bát thôi niệm bát thôi tham vẫn đang ngay anh nâng tham ăn đăng thạc luôn ấy vô là nặng ấy chạy lấy hoài ngay anh nâng hạt phong nâng chỉ vượt tập phần nặng ấy tịnh ngày nào muối lan khôi mớ cứ san thì chết lại rồi nuôi vô ấy lan cả ná khôi tận ná ọt đằng ấy nó cũng prà chẳng ọt đằng này thằng ọt đằng đằng tê thằng ọt đằng từ sấy đây chỉ bị thi kết đầm bay chìm rán xàm mà từ thẹn phần nắng này nè hái mía kia rồi bỏ bẹp rồi mà cứ ngà nè ngà
tự thay bỏ sát lộ nâng khơi nhờ nâu bêl đà bọn môn nâng bà rẹn nạp biến bọn tùm phá ngà dư sọp khơi nhờ tùm phá ngà lờ phá nùm hay mạp biến hay bỏ hò hay nâng bọn ba dân đục cho tư mà hà sầm mật thì phá ngà lặng lờ ngà lặng lờ nó cứ chỉ bọc bẹn này mật mình nơi thay chỉ này mất thà bóng nâng phá ngà sạch lộ phá ngà bị ấy phá ngà bị ca dô khó nâng ấy chắc bởi khi nhóm dô trâu hay thơ trâu hay bóng phép ở hai ta trong chế ấy sạch cũng mà nâng chăng đâu mình thà ô sạp dô thô hay sạp ta chế ấy ta linh mong á dô thô không chỉ vượt thai miên xa mà tư thế sạp ta công chức tơ có chế bọc lan có chế thơ mà xin có chế mấy nê bị bạc phá lâu bạc phá lâu ưu tì hoa thà lâu á dù bị mê kia chỉ vượt thái viên mệnh ban đời xa sông đời xa ngủ vò co đời xa bài bon đời xa hông xui đời xa chân nằm chân chân nằm dạy tê vì cao bị ca cực trấu phơ trấu dây trấu à dù chẳng hay thơ mày tiệt đa ta mà ca dù trấu nắng ưu tì hoa đôi mang cô là sông bọn sắp ra thầm mày mình sạp cục bộ cô là phiền mày còn là dù thấu ấy nó sẽ nghiêm này nè sạp cục bộ cô chia sạp bỏ rõ rứa có chia bình định chẳng những ở đây riêng phía xa chẳng trong chế phía xa rộp mật phía nẹ riêng phía xa ôm chạp chạy trong phơi chùm nuôi rộp mất nữ nẹ phơi chùm nuôi tôi phơi nhóm kê của bán này nơi chết kê mơ kê nhật nhật nhồi nhồi cái nhỉ chẳng bóng khăn là ba phơi rồi ôi bán vô trâu nâng sân rồi ai phơi đã bảo ông tới bên mình chụp thầm bây giờ ba chụp bón đôi vật thôi chuôn vật thôi chuôn có kỳ từ rô ban đấy à thầm miền ban thầm tận này có bua trầm một mọt trong rừng cung nâng bạch thô và phốt có kỳ từ rô ban đấy nâng á vấn đề nâng bây giờ thầm ba chụp bón đã bây giờ thằng nẹt cào đã nâu miền xem bà ra gì cả ta bây giờ tiệt nâu miền bạ làm mắt hạ bây giờ tiệt nghe đấy nâng chẳng bản tập đầu tiên này cứ sọc sụp hà nà rình thầm được bản tập chọn tới nhẹ xu mấy ta vì tôi khi nào mấy sầm máy bị đám tràn tạm tạ cô nhẹ miên tạ bu nhẹ vô thô a ấy nằng sầm máy ba chụp bắn miên đần nhẹ cò rôm chẳng thầm mới phát tới vấn đề dương mơ ba chụp bắn đại dương mình tới đòi một pin ní cá dương đầu sẽ đập thua bộ pin này không miên nè miên không miên bình định nào mùi sẽ đập thì năng sẽ đập lẽ cả nã bộ pin này vấn tay là lớn nè sẽ đập vô là bờ thiên cầm hôn của miền ốc nga của miền như bị sẽ đập thua bởi riêng chấm nước xem miền tăng bị lỡ đo khổm vô vậy năng tay chẳng dễ bị cá vô thua vô mê riêng là bao bẹp rồng một cù đam được cá vô là cá na vô nè đại kỳ liên tra năng ai chạm vô nè phơ ca thông năng ai nè rô si chờ năng ai nè riêu si thông năng ai kỳ chạm vô pru với chỉ mê liên chui sầm rùa chất cầm đất bọc kê năng chỉ mê liên chui sầm rùa chất cầm đất bọc kê miền bắc thiên khổng môn trang cua xong này đại quan này dây thà tăng bị vô thô tới cất che mình che tay mình nết mình khăn cào cất che mình nết khăn nòng cái này cất che riêng sầm rùa phải chặt bỏ cốt, vui chia ở cả ở cốt sần sầm energy, sần sầm cả cất nâng tốc cất chậm ta cả lại thở, cốt riêng cả nghe sầm rùa chia muộn, nè ngay, nếu bây để cốt yếu thôi rồi bỏ phải xàm xàm bớt, càng pi mà pay cho nam muộn, đập cho nam muộn đại miên đấy, đại miên bờ thiên cầm hôn nam mũi bệnh trên vía cha nè ngay, ăn miên này, vì pru cốt tự vắt tài tam lệ cận nè, chìm nửa to khnề. Hỡi nẹ sẽ đáp nâng trâu ban kê chùm on là hốt nâng ai dây chi ta chi vấn đề lỡ bà đá cừu cừu nâng có gọt sẽ đáp nẹ riêng ban chả nâng có gọt sẽ đáp ọt mên khát ấy phóng mên khát sẽ đáp tức gọt chân nâng chì mê riêng chất tật xa đai mân chăm bạch tư riêng nô sẽ là ấy phóng khờ nó sẽ đáp vô mọ nâng nẹ phước bê sân này đôi chả ơn gọt sẽ đáp có mình khát ấy phải không?
nếp mà lớp cho mình chăng tình năng miên này thầm mạch thầm vị trí bản nà thầm mau bì xa mạch đá mấy cầu miên miên nâng kì tụ bùa rư kò kì tụ sạp thua thầm mau kì tụ tuôn bàn là bò miên tên sạp tụ vị cao bảnh nha vị trẻ thà vị cao trẻ thà hiểu lắm đôi nạc là tụ chuồn nhận tụ chuồn bò ông ta mà phết lẹ bóng bùa vào đời đôi chờ ấy kế มหากาลแล้วอมหาบาลแล้วទៅនឹងទៅជួយទេនិយាយពីចំនួនដឹកទៅ 500 ទេពីអ្នកប្អូនប្អូនឈ្មោះចន់ល្បាលអានឹងអ្នកមានអ្នកចំនួនដែលដឹងថាត្រូវបួសតាមប្រពៃណីល្មិចទេអត់ទេបន្តិចចតចំណត nếu các bài vật chế tập quân nâng lưu mà nó ai ai tha thật sạp bây giờ mà xa một xâm đánh thua mà thật lọc xa một đây ta nâng cả đây là mà hạ bà trình bạp bà chia cho là bà con là tha sọc xong rên tôi sẽ đạp đạp với một mình sẽ đạp một mình ở thì chui người ta sẽ mẹ tôi sẽ đạp lụ đâu ấy tôi sẽ đạp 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 ជ្រះថ្លាគឺជ្រះថ្លាវិញមកពីការយល់ដឹងគឺជ្រះថ្លាហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅផងបុគ្គលត្រប់ឲ្យប្អូនណាបុះតែថាមកពីជ្រះថ្លាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើធម៌មែនទែនរបស់ប្រពន្ធហ្នឹងត្រូវបានផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងសង្គមយើងតំណតទៅវាមិនមែនរឿងតែមកតែពីកូនអ្នកក្រហ្នឹងទេ វាជាសម័យនៃអ្នកមានយល់ធម៌ហ្នឹងហើយសំបីញាតញោមខ្លះតែគាត់រៀនបានច្រើនគាត់នាំគ្នាញ៉េះឥឡូវគាត់ថាសម័យនេះមិនយល់អភិធម្មមិនទាន់សម័យហ្នឹងគាត់សិនអ្នកធ្វើជំនួយសិនអ្នករស់ស៊ីហ្នឹងពាក្យហ្នឹងគាត់នាំគ្នាបង្កើតនិយាយអញ្ចឹងបដើបដើអញ្ចឹងព្រោះគាត់បានឃើញប្រយោជន៍ពីការរៀនព្រោះរៀនមានពីរៀនមេឃដីណារៀនពីចិត្តចិត្តសកគ្រូរបស់គាត់ណាមានរៀនមកពីណា เรียนครุกรงนกกายខ្លួនគាត់ហ្នឹងនกกายហ្នឹងມັນមានស្ដាច់មួយគឺពុះស្ដាច់ចិត្តហ្នឹងប្របាទចិត្តរាជហ្នឹងអញ្ចឹងមកគ្រប់គ្រងបានល្អល្អហើយគ្រប់គ្រងខាងក្នុងបានល្អគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មខាងក្រៅក៏ល្អដូចគ្នាយល់ទេហើយតែយកសច្ចៈធម៌យកមកនិយាយហើយហ៎អត់មានចៅទេជាមួយចិត្តសាស្ត្រស្អីក៏ដោយអត់មានចៅទេ តែបើយើងយកតែបួសតាមគ្នាយកតែបួសតាមម៉ែតាមអ៊ុននេះមកអឺតែគ្នាឯងនឹងទៅហើយធម៌ពុទ្ធនឹងក៏ត្រូវបានគេមើងងាយដូចប្អូនអីវិសិទ្ធសដួងលើកឡើងអញ្ចឹងយូរយូរទៅស្អប់សាសនាគ្រាន់តែគេប្រឌិតឡើងអីអីដល់យើងរៀនដល់សច្ចៈធម៌បានដឹងថាគ្មានមុខពីណាចេះប្រឌិតកើតមួយទេតែបើយើងរៀនមិនតាន់ដល់ចំណេះដែលពុទ្ធឲ្យទេ យើងអាចជាស្មានបានណាស្មានថាសាសនានឹងវាក្រំដូចជាគេបកកើតឡើងអីអញ្ចឹងចោះឲ្យមនុស្សធ្វើល្អកុំឲ្យមនុស្សធ្វើអាក្រក់យើងហ៊ានថាពីព្រោះអីយើងអត់តាន់ដឹងថាក្នុងហ្នឹងមានអីអញ្ចឹងយើងដឹងវាអត់ច្បាស់ប៉ុន្តែច្បាស់មួយមួយឯងច្បាស់ពីខណ្ឌពីធានអាយតនៈសច្ចៈឥន្ទ្រីនេះច្បាស់មួយមួយឲ្យមិនរៀនវាសម្ព័ន្ធគ្នាអត់មានច្រឡំអីតាន់តិចហ្នឹងហើយ តែច្បាស់ហើយសួរថាមុខពីណាចេះបកកើតធួរហ្នឹងឥឡូវសួររួចយ៉ែតែយើងអត់ច្បាស់យើងហ៊ានថាហ្នឹងហើយយើងអាចហ៊ានថាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែពេលយើងចូលទៅដល់អ្នករៀនឥឡូវទៅចាប់អ្នករៀនអភិធម្មដែលយល់ច្បាស់អាត្មាមិនយល់អ្នកយល់ព្រាលព្រាលទេអ្នកយល់ច្បាស់អភិធម្មចេះឲ្យតែច្បាស់ ຈັດຈິດສັກຮູບໃຫ້ນັ້ນ9ບໍລິຊາດປະນັງໃຫ້ຮຽນກຸມປີປະທານອີ່ຄັກໆຈັບ100ແນ່ຕຽງ100ແນ່ໃຫ້ອ້ອຍມາຮຽນຖ້າຮຽນຖ້າໂທນັ້ນຄືປະກາດບານແນ່ປາຍຄືສະໄໝຊູນດັດຊູນນາດອີ່ປະກາດໃຫ້ຮຽນຖ້າອັນແມ່ນນະຮຽນຖ້າເດນັ້ນ ក្រំប្រកាន់សមត្ថភាពរៀនឲ្យតែយល់មិនដឹងយល់ហ្មងមិនហ៊ានបកកើតល្មិចសច្ចៈធម៌ណាកើតពីការត្រាស់ដឹងណាជាធម៌ពិតណាហ្នឹងហើយ
chẳng vì ở miền ấy chậm lại thế bà nữ để tới tam bậc vị ní chứ bán nát tha vì miền ta côn này còn nó tụ búa hay miền ta dây ta nó nâu không rộng bón đạp thua nó bà nắng anh nắng ấy tới tam bậc vị ní chắc còn tại bà thua sầm rạp đó sẽ ra không chỉ vượt này để bà riêng đòi bà sàm mà sàm bụt này dù mà apply không chỉ vượt mềm tên vì mình chẳng thiệt tệ vì những điều đó từ đó nè công phong thua cả nè công phong thua cựu bà riêng sao ta trao cả có lực nè xin mẹp đó sẽ ra bà nhà nó không cựu xa mên tư bà riêng kê ọt bà nhà nè nâng chẳng vẫn mà khơi tha vì công phong ta prai bà rùa lại tụ bây mình chẳng vẫn tới mà tha vì mình đôi pin mà phải chẳng môn tệ máy bắt bắn các máy giống mình đôi pin mà phải chăn mồi để xoay bắt tay chìm nưa xây xây nơi tầm miền bắc nơi khnông nắng có bàn tay khnông nắng còn miền nẹp pole thay yul thay chụp bờ đê bờ đà này nè pin muốn miền cây ở bờ đê bờ đà miền cứ cây ở chưa sẹp miền mau bị yul xây bàn cây ở chưa đây tại sao máy ní chưa khơi như rười rười hay thà đạp hỏi bán lẹ bóng nơi cây yul khó sau đó thì pram khi người nam nữ sọc máy bàn tay karana miền cồn chặt mũi trong niệm môn lâm cha kru một tay sna ta karana trâu tiệt tuồng cha kru đòi đặc biệt na sửa mỏ cồn na thuộc chỉ môn lâu nít mà mình toàn miền cầm rong thắt trâu tơ tê phù yến hoa bật bạc chẳng chẳng khuôn ai nương cô bìm toàn đang thắt tơ pê na đài chẳng năng tục sân cha hai bờ sân chỉ tham gia tới và cọt chỉ đăng à, nè, hai bờ tham gia tới đào sọc máy tiệt tôn tham gia chập đó tiệt tôn tam nhôm sợi nhôm máy tham gia nó sọc máy, sốn nốt tiệp muối sốn mọi tham gia ăn phần dồi vị thà hà sạc chè sài, dây đó hà đó sạc chè tôi sài đọc lơ trùng ai nhé vậy tới về của bạn ha vậy luôn tới việc là tròn từ phần bạn gì lần này nè hãy tìm phần pel làm ai tham bây giờ bị việc thay vị trí hay nâng vị trí chia phía xa bên này vị trí cứ phía xa sang sẽ gặp lấy được khné phần là khẳng đặt cái vô tổ para khó khné dạng mạch sai cái vô tục ra nè vì prai thật đăng cho bạn được khné nè chia chia nó mau bị nhia thiệt được khné vị nó phải được cho bạn được khné còn tái khóc khné dạng nát nó bây đây cái vô tục xong chỉ mỗi việc hàng đầu đôi chia vị chia khác vị chia mình lỏ hay thật đây thì chan là vị chia chẳng tới để bịa vật chia sẻ, ai prà bịa vật chia sẻ, chấm nốt với các bạn, bây giờ chọn prà, khó tỏi để, cứ prà thả chạy được đăng năng ai, mình sạch từ lơ bạ để bỏ để kịp prà, chẳng dừng prà ta mà mặt, rồi từ ta mà đó mặt bán tru chỉ phía xa. Lơ miên sầm nua này, sầm nua cả đà. Mình nè chú mũi chú mũi sợi phép ấy thật nhờ màu tam nhôm vọt nên à hãy chờ bộ bàn cả đa chẳng mình đang bộ phục mà chờ xu mà tam nâng mình khớn nhờ màu to vào đời đang xu rừng ấy đó tầng trùng pe vậy nhau tạm năng tham gia tâm mình khơi sao
Sùm nua sùm tù xú. Nhóm bà kà rà chmô srei phép. Anh thua anh kông mấy sọp cổ mô bì sọc khmai. Đói sì kà đây cổ rốp o bà kún. Nhóm kà rà sùm anh nhát tù xú lùm chà kru bì sùm nua muối. Kà bì đám. Tiếng bà đây nhóm tiếng mặt đài khmết. Tiếng nẹ mộc tinh ấy vắn. Tai miên chất sở lãnh rộp. An để dây rẻ tiện chìa mùi khi nhóm cổ nà. Bọn ta nộp bê khói bì khi nhóm cổ nà. Xâm ra côn lơ khói nì hói. Mình dù bọn mán nẹ tầng ọt nốt. Bạn bắt đầu chất lên rộp an lên rẻ tiện chìa mùi khi nhóm cổ nà đôi bì mùn. Xông bay bắt đầy khi nhóm cổ nà. Có miễn bê thạc khi nhóm cổ nà nít chmà ngu chmáy nì dây bê mình lỏ. Mình xâm rúm nâng mình rẻ tiện chìa mùi quạt. Tu bay khiêm con ná miền chất sở lãnh cổ rộp đáy bà rôm tiếng nì dây. Tại bịa tuôn phlun tờ rộ quát gọt quát. Mình tờ tuôn nâu tái chào thác khiêm con ná nì dây cùm rút cùm rơi. Bịa mình xòm rôm tờ rộp nẹ đợt tẩy đài. Khiêm con ná bị bạ chật ná tợp chồn mốc xôm ói. Bà ông chá cổ mê ta chui bình dô lót đói. Anh đô cổ thả rương hai tờ vấy ban chì nẹ rô nếu đại chúc nhầm cái này chết tại cháu thả nhầm cái này đôi bịa vào đây nhầm tiếng ọc nền chẳng cao nhầm cái này xâm ra côn lực muốn nhầm cái này miền chùm ngữ tràn mốc tại cồm nhiết bàn dục nhóm tờ rốt cừu khmai chỉ tràn nẹ miền tiếng bật sóng phong ở xa rõi tức ở nhầm cái này bàn tay chùm ngữ mình bàn thu xa tì nếu tự thơ tốt nông khuôn đồ đài rồi hốt đọc chung cái này bạn sẽ đạp thô lông chạc cổ bình dốt chung cái này có bạn thu xa ra lên chư chạp nông khuôn tiệt hời đọc bê chung cái này xâm ra côn lực cao ấy ní xa rạp tay kì mơ một chung cái này đôi mà nụ xên đồ vinh đài này dây tài bịa mình lỗ tổ rộ kề ta rương ni ạch mọc bì ạ mà nụ vì bòm phân nè tình ọ nụ ào dô lô khâu thầm mạch nhé bì châm cà nà nhằm nhau bệnh trong khối nè ăn rồi đang à bà dân chọn từ sầm ruồi nè hàng cà rau cứ chỉ bánh hà từ đó bánh hà ở khơi thà bánh hà từng ó mình men nơi hàng cà rau tế cứ nơi hàng khănồng dân dân đã sẽ có đầy sốc từ lỡ bịa xâm đầy rộp bọt nẹ đợt tì từ lỡ ca rộp án rộp bọt nẹ đợt tì nếu bê đề kê rộp án tựp dân từ tu lỡ rộm thà sốc nếu bê đề kê mình rộp án dân có từ tu lỡ rộm thà chẳng dễ phía xa xa mãnh thà dân ruộng mình bàn sốc hay dân chọn thông mách ôi đôi mùn hay dân khơi thành nụ hói cứ chì bộ phục bánh hà rộp bọt dân phần mềm tê, càng khăn ông tê. Cứ mau bị toàn hà khăn ông chặt bỏ dương. Vậy ở mềm tê nó, ở mềm luồng mềm ấy tê nó. Càng muốn dương ok, dương thay chỉ vết bàn sọc. Cái nó dương chọp, chọp chỉ môi nâng ca để kê này dây là o mà rồi dương. Chọp ảnh nó, thấy nhé. Bê kê là sao dương tham nữ lỗ. Bê kê này dây bê chỉ ti xa lanh mà rồi dương. Hay dương cho bà nâng dương kích thật chẳng rãi gì. Mình ấy. Mình ấy khó bị lô cực thỏa. Cần nạ nâng xa xa ơn. Bê xa xa cao rộp an. Chỉ lô cực thỏa chỉ chú mùi đấy nè. Chỉ chú mùi đấy. Bắt nó dương cho bà. Dương hô là nâng ạ. À lâu việc bắt ở nâng. Việc bắt ở nâng. Từ chỉ nâng tia vinh. Này nhé, tôi chỉ nâng tìa với nhé. Đó tôi chỉ nâng tìa với những ổ sọc ở linh.
dân tăng bị đau máu dân mình đã scroll sọc sợi đấy phép lâu chặt dân xung bay tầm mà đong thế dân mình đã scroll thế miền khuôn anh chỉ tìm bưng xung bay tầm mà đong đây sọc bò dân nó lớn rồi bò khẳng cao áo ấy khi chọn áo ấy tới dân sọc đó khi mình chọn áo ấy cao tục đó nên là hay đọc về dân với sạch đài và cả thlọp sạch xa thlọp rọp an thlọp sạch xa thlọp tha dân là ôn trên chó chẳng là khám mọi toàn hàng cả chọp cho mùi nâng cao rọp an á việc bầm lại luôn tới cho tù mà nó cao nó không chật bò dân tớ cho mùi nâng ca mình rọp an ca mình sạch xa rương cái tha dân chè rương cái tha dân cho nó chẳng bây giờ còn là đỏ cà từ cất bịa sầm đây nè đợt tây mách bản kê trên hình dây chẳng đại anh một phần đầu mơ tham mách bản chặt anh cho tay bản pin chặt kê hình dây chẳng một cất anh đi mình mở rồi anh đi mình đấy đôi khi nên đừng mê rô covid về mau việt nam mau tới dương bịa mà anh đi mình rồi xa cầm liệt dương anh đi mình vì thi ca bên nơi này bộ dương tụ bật mê những bật chết thế nè mê thật cũng oi covid mau cũng oi mê rồi nó mau thùng thề nhỉ mọt nẹt ở tây chở nó cái những cái rìa rọp màu mảnh nhiệt phong nẹt màu tình ai văn phong hay đầy phong sạch thay phong hay đọc bê chất bê tô mà nó chẳng á chất dưỡng lên chả lạt chất lên chả lạt là hốt đó dưỡng phơi cầm hói cái dưỡng lên đăng này dưỡng mu tu to mò dưỡng ở đăng này với bữa ấy pro dân chết là sợ đai à muốn không? Đó sợ đai à muốn nó tô mà nó về cạn là đó tô mà nó cạn láng xây nên đâu băng nó dân thắng tu bây chỉ nhóm này dây bịa là o tôn luôn dạng mày cả đời dân ở ban dây là o tôn luôn trên bị chết ấy nè dân còn là o chồng ấy kêu là o đại dương với nè cái nhát viêm mình ban tôn luôn trên bị chết đây à nè pro ấy pro sợ đai à muốn không? Cái đội toán á tạm toán hạt mà thả rồi tài nít cứ chỉ bằng hàng mền tên tôi rô nẹ luông na của bên bát đấy trong tôi rô nẹ luông na tiết bàn đặc cát tục can đặc lắng này tôi rô nẹ hồng xôi nó thường chết được bàn thường chết được bàn phơm bán cát tục thảm tiệt chẳng đôi đôi nẹn dây chẳng lọp từ chuột từ song của miền mình từ song của miền sáu tực của miền sậy của miền tục bạc can toàn hà nè miền tôi rô bảy nhai nè miền tôi chìm ran bảy nhai nè nâng này lâu lẽ ta cà lại vì môn đang chênh mà lẽ ta cà lại thật sự đây sọc nên mềm mò vì kì xa xa rồi ná à nó ngưỡng cái chong ta cái chong xa xa cái xa rồi cái chong cái mân xa xa nó hướng qua kì đấy cái nhé một question khẳng khăn ông đi vinh ta question khẳng khéo tự xùm nuông khéo hoạt khơi nhé à mấy bạn vì môn kì xa xa anh mấy ban bị môn kỳ rob an anh anh chấm lại nâng rô rô chấm lại khơi nhé khơi nè nâng à một xu thà mấy ban chất cao môn kỳ sao chất ấy nó kỳ chế o chất nó bị ban sấy khẩn là kỳ chồ chất kỳ khẩn là sao sao chất ấy nó bị ban sấy cứ ban chồ nâng anh ban chồ ban toàn là hà nâng anh ấy cho à lâu kỳ khẩn là mình sao nâng chất ấy mới bị khô chất chứ kê khấu cho chất anh khấu dù vậy còn là kê lên sửa sao còn là kê lên tham nư là o nâng kê khấu như đưa cái chất anh về khấu chất với khấu chất với tô sẽ chất với tô mà nó chất nâng với trong đô chùm nuốt sẽ chạy thốt đây cũng phúng tay bà gọt chẳng bán chìa bà rong mà cừu nâng prap nghe nghe đâm bây ở tam đàn chất nâng khả nạ lứ trâm tới chất lư tế mẹn anh lư nè hay xem nô xua mong mấy khi nhé, nếu bị muốn nhóm bàn từ tuần chạy khinh khinh dừng nó chọn ở đất cả lấy nhóm từ đài, cái giờ sao nhóm, à lâu tụi bây nhóm com thôi là o mấy, nhóm com cho nhóm com là, bảy nhà về ắt cả, tại bảo bảy nhà cả lang thà, khả năng để kê sờ sờ nứng nè, anh nứng khả năng sơn là mệt thà kê đây, kê sờ bài chết bằng kê sao chứ, không biết lấy o cha đây. Ấy cho cái lên xa cái vợ áp bình cái ớt xa bài chất mùi dương chất cái ớt xa bài phong ở cái xa xa dương mày cô mô rô rư hình nà khám mô chơi nà mô thơ vớ nó khám mô chơi lại khám nông chất nâng tâm không
cứ à mọi cái lại mỗi trong cái giờ sao tiền năng à lâu đọt để chặt trong cái giờ sao trên mở áp từ à lâu áp được trong áp bớt bài chất áp từ mấy đấy để mà vì muốn là cái vô tôi vẫn áp cái vô tôi pop và áp mà mình sau giờ bài chân đây ta mà rô cái lực khơi mỗi tháng bớt bằng áp tham áp ban sáu bài chất phước tiết từ vô từ bậc cạch bậc khôi vô từ chê vô từ bậc chào vô từ ấy ban sáu bài chất phước tiết từ nâng à bờ nực khơi nhom hay là anh sáu bài chất phước ấy thôi nè nhé chẳng bao cái sáu bài chất nâng tia ở khi nâng tia khác đâu chất ấy của khôi mấy trong ôi từ kia ra sao đẹp chất khôi chứ mấy nẹt xuống khôi thật chất ấy khôi mấy chẳng ôi ta kê ra sao kê bạm tình bàn và đau với chân khát đó nè hay ta lên trong bàn với ai à lo màu vinh ai trú nấu bê để chất lên trong bàn ca ra sao môi chùm nú á dân lên phơ rương chút chút ai vì lên ngọt vì lên ngô vì lên cầm màu vì lên cầm mơt lên bọc pra lên ấy tớ chất nâng thla xa đó ọt miên ở rom tháo tôi thơ vô chất bình nè để thơ trâm ta mà trâm trở trâm để xây để cua thơ dập ta mơ tớ beautiful mà vô mẹn cái lạc đặc mũng đôi dây nè đôi mấy nè tuốc nhóm khom này dây tuôn luôn khom nâng khả nà khom nâng vô priệp thiệp tha bì môn kì ọt chẳng tê kì à lâu vì play ở hai nhấn khom này dây lõ khom thơ lõ đầm bay ở kê màu vinh ấy chứ nhau ngồi mạch đi anh ấy khom đồng quên không xong xa rồi bọn nó càng là lớn bách khom thì bách trăng thì dồn vinh ấy kê xa xa có một bên ban đây thật kê là o mùi dưỡng đấy còn là trâu chật kê đấy kê xa xa dưỡng đó nghe có một son là một thằng nhẹ xa xa dưỡng nó nước là o mình phải có đây mình phải có đây còn là thà cần nạn nâng đối thà kỳ thấu chất có cái xa ở từ cần nạn na ạ có sao là chất cái cát này tô sắc có cái bất tu từ có cái chê từ ấy bờ cầm hăng với cát nó không chất cái ở cái giấy bài em đã dương mạnh giấy bìm tranh đây được không pu nó với sắt là mũi palm có ôm tranh là mạnh với tranh ở ruồi tê ruồi tê với tranh là vấn năng chỉ chia tới miền tây kia hay bây giờ tông tụ có đào ở đất cà năng màu vinh đào có đào ở đất cà năng màu vinh rồi ta tô mà nói bây giờ priệp thập bình muốn mình chẳng thế à lâu chẳng nên mà lực bật tay bảo phải xa rời bớt đọc về lục đại bật tay lục chẳng á suy thà lục học tiếp tụ cam ca lục đại ở đây cần là không phục sợi bớt bị môn sợi kề chỉ côn priem mà hà sào, vậy nhé côn priem mà hà sào, còn ta tàu ngu tức miền bờ rọ đào tam rọ rồi, kề sanh bị mộc bị cào sai từ cái có rốt chưa nè, priem mà hà sào là miền chieng sệt thay tham đa từ tiết bê tổ bố đăng lộc đạc khuôn lộc là mạch đấy lộc đạc khuôn lộc đôi khám bênh chăn điêl chăng chăng ở na phẩm mát chăng ở na chê ở tam chất tờ lộc đạc khuôn lộc đôi cô ưu dập hẹp bạc xa này chăng ớt miên chất chong chul cho môi bên an lộc đạc khuôn lộc đôi tức chăng chăng ở na cho tổ liêng là bó sát bần sát ca phải bật bản tiệp khuôn nhé lục đại khuôn lục đôi còn tốp chăng lục đại sản nọ thế lục đại sản nọ thôi ơi anh ca nấu chưa có ho nâng cái bẩm ra mục cày à lâu ơi mà nấu chết bắp bột nó không ai nào mà bẩm ra anh mua ọt trắng chọc ấy
đó lúc đã chẳng miên ấy của chan nâng tới ấy đó đó là bị ắt phần nó ha đó ắt phần nó hả môn nâng á chẳng à hoàng ngay miên chỉ bành hại với miên chỉ bành hại tề chạm bạch tô rô bọn na sáu tức ở miên kê cổ rục đội môn ọn à toàn hà với cắt tịch tới phân số tha bao quân là thô về miên á tôi bay lục đạn phần á có đâu ta à kẹo sao vậy ta đại tôi nói nó kê rục cổ rục ta đại vì mình bạch trả hết nè vẫn bởi dân trong này bởi dân trong ban bành hà bao giờ ngày ta trong ban dân bành hà bao giờ ngày vì muôn mây của rốt anh ở lâu mình mân của rốt anh mấy nương bỏ kê ná cái trong của rốt cái của rốt ấy cho bởi kê mình trong của rốt hướng bỏ kê đó dân mình đã ôi phẹt khai ná cái ôi kê bởi của rốt dân đôi cùng chung ấn ấy cùng chung ấn cùng chung ấn là chỗ bôn sọp phục của anh em dũng mà đang miên tố anh ấy cứ trượt ra ban chẳng ấy vẫn ban ta mà đông khnề nó phục lộ cái chế bình nó miền từ trượt ấy lớn nó hay dân nè để sao dân bị môn máu dân đại loại bạc khai cái đấy dân cái sao dân nè on chẳng chẳng cái chẳng sao sao đâu được một cái đó cái chẳng sao lắng đâu chứ mà cái chẳng sao thơm mấy dương miền đại oai prạ từ kê tha nhom oai mà khai mà rối cùng sọp nhom mình á mẹ nè cái này kia sọp hòm bàn riêng ăn miền riêng nè đất tây tề riêng dương năng ai đô dương bạc lan dương mưa tập lâu luôn dương chân tham ác miền vị thi tu sọi mấy ao tiêu mồ sả lạnh bình tề miền là vị thi phép tha kim mình sẽ lãnh hay cho dạ và là nhóm cần đâu thì ai đào từ một bán tu bay này anh mình sẽ lãnh nhóm dạ chết ta mình sẽ lãnh hay từ mấy ban mình sẽ lãnh hay từ nhóm miền trong ơi này sẽ lãnh nè anh bắt ca sao sao mình sẽ sao hay từ nhóm miền rong chăm từ tu ca sao sao bao này anh nè anh trong sao hưởng bao này anh sẽ đây sọc bao này anh đấy nâng chứ mà này anh chọn shop chọn rung tục một nhóm shop đâu kinh sư lệ rồi nghe sao nâng à đi tham mà dẹn nên kinh tham sầm này thôi tham vì muốn tham giờ ở trăng tới nước đưa cho đưa lang cho môi nè để vô rụp tham vô từ cắt to cắt đây bên đây tham mơ vô tầng miền say bởi cọt tập nắng là dân chồng ấy cọt lửa nắng là mạch dân trẻ ngày ngày tàu nào ruột bị cọt nó ngò khăn nè chẳng thôi bán sóc thôi nắng đó mà thôi ấy bán có thôi nắng đó mà lực tê ho chứ tê ho tha để mà để giấy mà chạy cài vô đằng nó từ từ na để nè chồng sẽ đạp mà nó bởi kìm chồng sẽ đạp từ hơi tụ prăng ngay mẹ đủ theo đôi má miên tức mà đọp mà thầy vô tôi chai là na sĩ tức nè đã cao mà thầm mà chạy oi thì mình nưa đi chồng chằm vô cao tròn mà còn nô ở đây chạy oi khá nè rồi mình nưa nấu khang nè cặp cao ọt vô bò dưỡng chứ tôi tương trong chạy cái cổ búp ọt tức nâng tức mình bán pháp chân dân thở tôi khoa cho mùi nè nè khoa mùi nè nè chăm tròn tức khoa lấy môi nẹt chồng sẽ đạp nẹt chồng tự tuột mình chẳng nương chẳng à lỡ sạ prom à lỡ cây lên sạ cây lên rọp àn hay prom thà chẳng khla tới chỉ vật chẳng ta bởi cơ thà bằng áp nhom này anh sóc áp tâu rừng bọ nẹt ta mình rừng bọ nhom ấy đạp mê riêng nâng môi chôn má chúng ta sẽ sao có khi mà bạn có mong đây là anh chồng sẽ sao đó mà sao nữa mình chẳng nữa rồi nè châu xa thụ cho mùi tham mà đây có mong này nè chồng sẽ sao sao tao chồng xa thụ tao chồng mình xa thụ tế tha tham ăn dây vào đây vào đó tha tao tha mờ cho mờ tham là mệt mà rồi tận lúc hơi nhá
nâng chong chế ok chế đâu mà cứ tới chế sợ bài chết chăng mà ấy cho chong tới sao hơi tẩu bao sợ bài chết tụi mày nó thưa chăng đòn ngày sống vậy tiệt cái như đòn ngày sống vậy tiệt đòn ngày sống vậy tiệt vì lấy cái bật Facebook đó anh mà đang thơm mấy alo xa mà từng ngõ nó chụp xa thụ cho môi thoải chê thoải từng ngõ đó chê từng ngõ đó phẩm màn và du nữa nhưng mà từ coi màn vậy à dễ tiệt dễ tiệt pru vật thọ bầm nón chọn ai từ vô lấy cái lô miên chủng ngon lấy chân tới vật thọ bầm nón chân tới cái lô miên chủng ngon cái lô miên ấy ấy vô mà chạy làm lấy tới cái lô ngon của bạn từ rô su kê ấy chân á nè hướng chê hướng ra sáu anh đang hướng bỏ nhẹ tê nâng miền rừng bọc nhóm từ rừng bọc trong cuộc vùng lái nước nhung kết tay rừng thành dây tiếng vô lọt cứ tao vẫn đang nghe vô lọt ai cu chay rồi mình chay vẫn đang nghe bấm non vẫn đang nghe sao mình sao hưởng bao nhẹ đây vì anh mình bẹp con khné đây anh mình nằm khné chơi thoải mái ở bạc khay ấy na này ót thì sao chờ tao thở thoải mái nó bị bàn prai pua tao chỉ phụng nguyên đập ấy đó này tao vẫn đang chặt tao tính ngọt hay đây nghe lấy vừa phục bài nhà hát tao đăng tham mình mấy rương thằng cầu tế cứ rương thằng nông cứ mau bị chọc ca kê sao sao nâng lâu kê lên sao sao là mách thử bỏ kê mình hướng bao dương tê chẳng hãy đôi bây giờ mà xam phút chẳng mới dương mới dương một cái đấy hướng chỉ vượt dương và phần nâng bon và phần mát mà chồng vọt tung thả nâng mau bị xây bằng kê lên rộp an ban như thế riêng rương bây giờ chạy khá đó miền tây khai cái chùa bỏ ông ấy cái chùa lại cái chùa nè lên ở chê bỏ ông mà cống á nơi cống cầu sam pí cái nhé rừng mùi mè con thì dê thì chùa nè lên cái đào tận áp của chê bỏ ông này rừng dơ mà cứ thăm toàn đo năng thế này nè xuống nè mà ấy cũng toàn đo năng đấy chẳng chẳng cái chê đã Facebook ấy bên năng thế của chê to món tích à tại cà phê sa ma sam phút đây cố kỳ chu lợi chê ấy riêng sâm khăn bằng men tôi thấy chứ anh khóc kêu ấy đắng vậy ế anh không mau thở ấy đắng à mà nuốt chồ anh ấy đắng mà cái chê anh việc không men riêng chăng thế ông nhấm tôi nói cái chê đấy gan ông anh non non bằng ruột đã cái này về vợ ông xuống đấy chứ từ nào tới là non thôi dương từ từ bôn tới vợ ông ấy chứ bôn từ bôn cái chê tiết à từ lách đó chứ bôn từ lách cái chê tiết ấy từ trường ấy chứ từ trường cái chê tiết từ cao chứ bôn từ cao cái chê tiết cái lạnh tàu ấy chứ hay nhỉ với anh miền thấu đo sai đường nâng ban bảo ông tha mà nia là nón nó nghiêm chắc tại cái chê hót cái chốc chê hả dàng du một bơ thằng ấy dàng du à chê khăng khăng nữa nấu bẹp bỏ hả nâng nấu tiết bên ta à sừng thực khăng nâng dàng du mà tết thế là nón hót ai bạch thưa ai tê cơ nhỉ đó là chăng á đó bây giờ mà xăm bút ọt miên bùi ọt miên bỏ rộm về rừng cái chê nâng phong chăng á nẹ chê và hót á vô là hay mấy ban chỉ dương chế ta oi cầm lăng từ nẹ chế à đương dương to nâng hay chứ chỉ cả oi cầm lăng từ nẹ chế ở cái ban chê và to tiệt nâng khơi dương chư nó khơi dương chọc chạp nó chẳng gây mình giảm bái chế tiệt à dương to nâng men bà đại cho cá nâ cứ cập bông là bà thèm lương tàu đài to tiệt chẳng bàn chàng dây ta tiệt đài môi bầm lứ nâ nâng à lâu mơ rương nâng chẳng bà ông tôi rô sầy tôi rô hông xôi sầy vì chứ ca bật nâ lưu bịa chế cứ ác có sao bị bạc à tôi tuôn tớ bà ác có sao bị bạc với cạo lan hỏi
nè xua chân nâng cao cây salon chân có sau bị bạ với cao láng ban trâu lư bịa xa xa à tua lư nữa lư bịa chỉ ti pin chất lư ấn thà rắm nâng có sau bị bạ việc cao láng họ bỏ bôn về cao láng chân nè chả lỡ cái nâng tỉa cái than chứ cái than cho với ở bên rừng cái thà đấy cứ ạ có sau bị bạ với cao láng chẳng hay ban bờ sạt đạp hay là oai ban trâu riêng phong riêng ở school mê riêng mê tên ta cũng nọt đăng ở năng ở mê ta cũng nọt đăng ở nà tê hay ta cả nà vị bạ vị aoi hơi thật đăng thành tích vị aoi hay dạp ta viêm toàn aoi tất bởi mình đâu từng đồl thì họ ta lớn dân tụ bón trong ban đợt sọc dân trong ban ta sợ sợ hay dân dân khiếp ạp ạp bạp vì muốn nọt aoi aoi phò lên chẳng với co bún căn ở chớn dân mình aoi vị aoi phò lắng thơ mệnh vị aoi bón đức nên hẳn ao yêu thấp ơ nè, còn một chỗ cho môi phật bôn này, đừng kê sờ lanh kê rob an ấy, anh phật bôn về ao ấy, hay cho tao về ao hay là mấy, tan tích về ao hay, ô, ắt che khay ao hay, à, pe ban là o ban kê sờ sán ắt che khay ao hẳn đúng này, dừng tụ o chấm, mình tên tới pe là ban sống của pay với nó sống tính nó o lâu rồi. Đôi dân bàn, đôi dân miền là bỏ bì á, mỗi bỏ mìa, mìa mà cái chấm nhé, bị hô ao dân mà ao dân hô o tập bán, tích bị ọc và phục bỏ về, tích lấy bàn này chân bà bàn á, dân thử vô mà co sang ấy, đôi thường là o to tiết đại vì bàn tầm lại bị mìa nữa nghe nên phụ tập ọc bị ọc, khang, ạc rõ được cái này bạch tôi khai bê tới bê bê ọc phó thật cầm nót xảy nha đăng môi tiết ha khả nạ bê để ba về oi phó mê nê để bị chạp đào mò hay thì riêng tựa tuôn về ta tựa tuôn tên tích tựa oi hay nà cái khăn cái chế đang chăng đây à mấy bằng ngay khói cái chốc chế đó về mên hướng cái chốc chế thì thà à ba để thấu lưu cái chế nó về oi cái chế vô tức oi oi hả ạ cô xoal bị ba đều thấu oi lưu cái chế đó ấy cho bông oi cái chế viên nông oi viên nông thằng oi thì sẽ đọc vô chút trên máu khẳng mà chứ bây giờ prom để sáng các bạn chế các bạn hay từng pí từng đôi phật được khnề bạn sọc tới oai phật sọc mình thật đằng à phật nơi dịch đây à cọ để cả làm mới cọ đôi khnề chẳng đây để bởi oai phật lưng tới oai tại bởi dừng riêng xe mà nói vì oai phật này ăn miếng tàu na đấy nè vì ăn miếng tàu na tới cùng phải chi vì ăn tàu na để chăm tàu cá vì oai tiệt đôi dừng thở son lôi kê chẳng á dương khẩn là rốt rốt rừng chụp bẹ kê hay dương rốt kịch ớt xóm rùi đẻ rùi đẻ khẩn là ngày nâng bằng ban xong lôi kê men bằng xô bầm nó rùi đẻ rùi tê nè rùi tê anh cho xong kê ngày nâng với chừng rái à ủ tiêu hoa ta chụp bẹ kê đọc mơn ngày nâng xong kê ớt mà bọn chừng rái à thả ớt chừng rái tê thả nó xong tầm buôn bọn buôn nổi đẻ à bổn mơn đây chứ bên đây tham mà đóng bên đây rụm luộc phò bảo vệ hơi nếu cá sắc xa bị sẽ chạy thôi không chỉ vật nó cứ cầm nọt đăng trầm nè lứ trầm tại lứ nó cứ không lấy nó sấy có việc cạo lột đây bồn đây về ỏi phò có cạo lột đây hai có việc cuông tạ ọ và phục bảo vệ đây vì bữa thôi cá bị cháy được sáng tức là đại chạy hơi mình chạy thế sáng nó đại lên nè, tất cả chập đam chay, tất cả chập đam chay hay o hay, bận dương hoàng ngay dương o nè, bề bồn oi phơi dương o nè, thật complete, tập bề về oi tích o hay, thở cay chân ai vía, thở cay chân ai vía, thở mấy oi tư chỉ đam tôn bồn trả anh tiết, anh đang bản chlạt, anh đang bản chlạt, nhưng mà phụ ông thà bộ cô chlạt đang lẹ sọc tích đồ vô sọc thầm, cái này. Đôi mình đưa miền lôi dân mình cắt đọc từ lôi tục ấy phụm ớ lôi nắng vẫn là dù lôi nắng từ phớ ở cáo chứ lôi ấy thamai tiệt dương ban cầm nát chứ mình nô ní dù cầm nát mình nô từ phớ sạch đây là ớ ấy tiết đầm bấy bật to à dụ nắng ở ban trờn tiệt phò bọn nắng to từ mục tiệt vẫn là nông lệ khả nạ bê đầy dương to nắng bà bạp ớ phó à vì ớ tam tà nào dương tất điên từ tù về tất bầm ớ về ớ về mình ớ về mình ớ đi về nào rồi chăng nên chẳng bằng hai mẹn cây sơ sáu rưu mân sơ sáu thế bằng hai cứ dừng mũi dừng chọp nâng ca sơ sáu thì bí dừng tỏa cho mũi nâng ca để cây bánh gió sao đọc chọp chỉnh đọc
tư chinh sầm lăng mơ tập lâu để thầu thu ấy chật ấy để chật như vậy nghe khó cài vì ca ấy ớt miên đư đòn đại nè ná nè chọn giá mình chọn giá thằng chẳng thà chọn giá sao tư à, mình chọn giá và sợ bài chân mình sợ sao có chân tư nhom cọc lăng nhom thầu thu ấy nhom thôi năng sầm khăn cứ nhom ớt là mơ sẽ bắp nhom ớt tập thôi khó ấy nhom thôi ca nghe bọc nhom cứ tập năng chật chật tư thôi ca vì và mô chất cầm đất nó một kết ta bị rưỡng càng nghe ở trời nhé càng nghe trời xâm đầy trời kết trời chẳng dân ọt bài gì dân ọt bài được chồng dây thạc còn tọp dân bà tham miên mà rối cứ vô một phơ cá nâu nâu lơ xa mò rồi phun bò dân tên mà rồi dân về khả năng à tại vì dân còn bài tên nít đọp tụi nó đọp tụi nó một hề dân dân ọt khả năng đôi khi nên dân tự kết ả rưỡng kỳ trọc xa nó khả lạc tử sao ta bảo tham một bộ chất đó vô tập hợp nó sđai a nung tơ sđai a nung kê pi mun sọp sai anh cái nớ còn nó cứt mà vưng tơ hot mần thực à hay cho lâu mới có kê lên sai anh hot mần thực tí đó thơ mấy tơ bằng kê sai anh vinh hot mần sần thực tí đó chẳng vì ở miền cẩm lăng sẽ tệ sang bên trên như ấy mau tầm rong chất bình nhiên bên này ở việc khăng đầm bay ru nâu ở việc bà xà làng tê được cho này hai ban chia sẻ tập tham vi pa sơn à nung bảo là cứ chỉ lâu ai tại mũi phẩm mối cẩm lăng chất mà tam đan thuê tem phẩm mùi này tam phân ấy chỉ mong đạt cả chất năng chất khả năng lùi viên sọc tục lại lời ở kỳ áo ấy cứ với cả nó khẳng khả năng này chứ bạc mỏng nên chẳng chẳng mong bàn chừng ổn thà đọc pin ở tí hãy mình vẫn tỏ tiết tế vào các đạo bệnh mà thay chồng và tỏ lời đáy bằng các nông này các đạo khả năng học lần chồng thọp à trong cõi tự chia tức chia phơn chia cho chia đầy vinh tầng ơ chẳng mà tham đã tha mò rọ đọ chỉ vật năng vẫn năng vẫn năng mình ấy ai chọn là na thôi ấy tết thôi tớ chọn là na ban ấy mà bị phục lộn đấy của ban tớ thế nè ắt khoa là đây tết ơ hải mình ấy ở ban mà rồi chăn em phong năng hay dừng lâu nên được thoải xài play thấy đang bầm màn chăn em tiếp vì mình bộc cọt thật trở bàn chật sập bẹt sập ấy ở đây chỉ vật năng chồng hỏi vật năng chồng đã lôi từ nia kia nó suy rư cổ nôi na cứ chai lên cả tập vật năng miền villa đọc một play sam sập cô đang chồng khỏi định mà chụp pi bay tập vật năng đây những cái đạo ơi tiết và một cái đạo ơi on tiết à, rù cái nó có mình đăng thật cái đạo ơi không độ sẽ đăng phần là pe nô thôi được mình tên chứ nó sạt lộ chưa pe nô pe để từng hàm toàn o oh, nâng thôi được mình tên chứ mà luôn dương từng ấy từng là tham từng ấy mình pe khang thôi được mình tên ban riêng số tàu che đăng tàu oi nghiền đi oi nghiền nô tàu bạc can thôi đừng mình tên chẳng thôi đừng mình tên vậy chỉ ông cày mò ắt tàu vinh ắt tàu đáy luôn ngó khi nó hơi dư ca bớt á hưởng nắng màn dây chẳng được được thì sao mày nếu màn dây chẳng sao mày nắng bên nó ngọt đã sao mày nắng bên ngọt nó đáy lắm nó ắt tàu đáy tàu vinh ắt tàu đáy chẳng hay ban sẽ trả thua đại bệ sư ma samput và ông tra đằng hơi vô một tra sầm đại nó cứ nợ đại chẳng là anh cài price ấy có nợ tập bản năng đại chia sẻ từ đào than từ chân từ đào than á có nợ tập đại cùng nọt bàn phẩm bản năng cùng nọt bàn phẩm bản năng nhưng mà đọ năng tham này đã tiếp phần là maintain tới viêm ở tầng sol ấy tới tiếp à,
đây phơi cho lại than nấu sol nên dân nấu luôn nè than thế còn nè nè làm cọ đăng thà sol là đăng được nâng hai chân bàn nè miền tri chắc là miền bây giờ nhận lực toàn về với lễ sa mai bồ tát ca rồi có chụp sa bờ rọ sa mai bồ tát ca nâng lục mình vùng về nhỉ lục luôn nấu tham ở đá đôi kê đôi ai chứ trọp sầm bát nấu từ miên tham ở đá có vận tay lục ở vùng về prapra nấu không tầm rỡ ca muốn mình về slap tới dân mà ai bỏ chào lại từng ngọt thế vậy rồi tới chè chè nó còn mình cua vô tự lên là bay những nó còn mình cua trâu prao trầm trừ vẫn là nấu không sạch tệ smart đầy nấu prao thầm ở đá vấn đề mình nấu không ẩm này này tia sạ là bỏ kỳ lạ chân bàn ca bỏ đi phô của bỏ nẹ buồn ní cứ miền bay lẹ khẩn nạ thì mỗi hào thà ị nạ bỏ đi phô ị nạ bỏ đi phô bỏ đi phô đôi chô bầm nol bỏ đi phô nóng tí ní cứ prai thà prapra mình tại lệp cho tôi không mọt đấy nâng bông co đấy prapra rập bò xin na sẵn nạ tiệt sẵn bay sọc cổ đầy dân prapra nâng hạ thập bò rịp hộp bò rịp hộp với chai chỉ bí cứ bò rịp hộp cho tôi không ai chạy tất cả bò rịp hộp hay nâng bê hệ rạ bò rịp hộp ai chạy tất cả bò rịp hộp cứ bò rịp hộp cho tôi không riêng cài bò dân đại ca tâm bì bò rịp hộp ປາປາສຳລີປົມເປະຂອງປາປາຂ້າງក្រៅເຕະສໄໝລານວິລາການຊັ່ງກະເຕລພົງມົງພຸຍຂ້າງໃນນັ້ນການປາປານັ້ນຫາຖ້າເປຫະຣະບໍລິພົກບໍລິພົກຂອງຂ້າງក្រៅນັ້ນຫັ້ນຈັ່ງປະອະລິຍະກໍລົກນໍຕະບໍລິພົກທໍາມະດາປາປາທໍາມະດາ đời sẽ thay sự mai bồ tát ca chẳng mình thấu vô thua cho tụi đây tới chụp đây lớp te thọ tề riêng cài nó về trời ca sầm bay tình nhạ bua nó có trời ca sơn na sơn nạ có trời ca bằng chỉ vô nó tầm bay rôm cài nó đây vì pro cài nó về đôi chỉ so đôi chỉ rụp bua đôi chỉ bô chẳng trời tập chia ba về tay nó không sạch tại smart đây có bàn tay nó không ca bò thì phục ná đôi ná toàn là ha đòi ca vùng về đòi ca cho chuẩn bé ca bò đi phô nó heo tha ít nè bò đi phô ít nè bò đi phô ít nè đang phải tháp bầm nol không tin cứ bầm nol toàn là ha còn đại dương prapra sủng bát khôn ai so nắng tại admin sẽ tệ smart ở đây nông ca prapra đòi ca là một lộp luôn đòi toàn là ha heo tha rẻ sạ toàn là ha rứ có tàn hà nông ca pra pra nung chóp chụp bẹ bầm nol tàn hà bạch tự bò đi phô bò kế để bò đi phô tập bò luôn ấy nung có vật tại đòi thì cái đây vùng về viêm bệnh chỉ nơi chỉ cần nơi không nằm bờ cá đó cá bò đi phô bẹ nung hà thành ít nặng bò đi phô từng lô từng của họ nung cứ miền đôi khnien chẳng bị chóp hay đấy bạn về từ chia bò đi phục đồ cho bẩm nấn bị pru dương sang cầm tham mây đòi này toàn hà nó cái này toàn hà này về cả lăng cho bẩm sấy về chia cost of suffering về chia hai năm ở cả tục tì ra chẳng bàn chuyện được nông ca bò đi phục prapra nấn bị xe nè bu hết bỏ ông ơi bị cha rồi nè nông ca bị cha nãy này miền phải giỏi cha rồi nó nhiệt nhôm nhưng không có ai cho tôi bị chà nạp bàn đài cũng ở chành bao ca bò đi phô á bị bố từ đầu đi ca bò đi phô nâng miền xả rạp bởi dạo bay dàng sầm khánh cô ca bay dàng sầm khánh tìm mối cứ đầm bay cầm chặt băng nó về tình đi chà
hay là về tình yêu cha về tình yêu cha nó cứ xịt cái đấy cha ai clean cà sấy clean nó với chỉ tục ở về tình yêu vì dân ở hồ ở đại hà dân tập bạ ruột mình trâm tập bạ ruột thế về ruột cao từ tiếng ở dù tục ở về tình yêu lương thiệt nó vẫn đốt cầm đầu cặp bè tới dân sấy clean hay nông cai bò để phô nó tàu rìa rèn về tận địa tham ấy cứ chạy hút phẩm màn, phao hút phẩm màn á, được bò để phô nó có bò để phô hút phẩm màn, hút phẩm màn bây giờ mấy chỉ cho chạy ra tới quay mình sẽ nóc đây mình sẽ nóc, chứ mình bò để phô nó là mồm phẩm màn tới, bởi vì mình cả về tận địa tham ấy đây. Hay sở độc máu từng pi nấng đâm bay cầm chặt băng từng pi nấng cứ bò đi phốc đâm bay ao ấy bắt từng buôn nấng cứ bắt tàu sùi để đào chôn coi nấng sùi đại xá cả bàn bò đi phốc hồ bạ hà nó bây giờ cầm nát đăng bang không cả bò đi phốc là o sầm nhập luôn dương mình sầm rầm nền nát tiếp về dương miền chìm ngứ chỉ cả bệnh nè về dương tục bệnh dương miền tây khla chỉ ngư khla bệnh mình ở tòm này có vấn đề chỉ ngư khla chăm bệnh trâu tòm đây tòm ấy cái tòm à chăng anh à dương thọp chăng anh để dương body pull bầm rau tật tỷ lệ luôn anh hồ ra chăng anh chẳng phải dương khơi nè lợp chiêm nè tật đổ ai mấy mình sau cả lơ phụ cầm nẹt cả sự co thôi ca sầm nong ấy thế, cụ nẹt miền trọp chờ nâng sàn tận ôm bài, cụ cọt bộ lạc cam tích hết cọt hộp hộp rô tả chăng anh nâng, à chăng anh nâng hay để dương chanh bao, đạt á, chăng anh mình đã ban châu tụ đo nên thế này chăng anh, tận nâng nâng đạt nâng, tu chăng anh là tu ruột chia tận đằng chăng anh cứ tận vân nâng, lê phu tất cả là đó là cái lá nó lên đăng chẳng anh chẳng bây giờ ớt chè sừng ruộng không ca bò đi phục nâng tới dân tranh bọc về bây giờ nấu sọc phép lo chẳng dân chết à hôm đi ban hôm nô ban tam ca chẳng anh bây giờ ớt chè sừng ruộng ớt chè sừng ruộng không ca bò đi phục đó bây giờ chừ cái này tiêu hao dân tận nôm ai em dân lực chiết score lực khăn ấy chân tới về cái ao dương bạch thoi score chỉ luôn chỉ mới đây nè nè miền bảy hà mà hà rít đặt hạt mà này prapra score bán đấy score nâng chừng này thông sầm rập chìm nuôi ao chừng người hà rít nâng chập rì rìu đào ấy nè toàn cá có cua bạch thoi đây bị thay score so score ấy doctor mà nè còn về chẳng thà khi mình nuôi nam mà nè để slap đòi chúng người mà hari tê có phần tái slap đòi xa tế bò để phục score rồi score nâng về chia một phục nằm ở chừng người mà hari nâng rì rìa đà lươn của tim phật hay dương chừng anh chừng anh nhà bạn và em chừng anh score nâng cứ cột thân này phần tái đọc về cầm nắp đăng thông ca bò để phục đâm bay ấy cái nhé đầm bay ấy tìm muối đầm bay tại cầm chặt băng xịt đầy liền hay tìm pí bây giờ cầm oi vì cà phê tận mấy cái chai hộp về tìm bay cầm nát xin nhà thả bò để phục nước đầm bay ở ruộng liền nâng về tập đặt tàu sưu cứ giờ trời mà hộp hà đài mình chi vị chiết trời nâng sọc hiệp bao giờ mình thả đâm bay tập cầm bát clean say có hộp tới mẹ này cứ dừng cầm nạp đắng phải nhớ pi mà hộp hát đây về ôp thâm đó sọc hiệp đâm bay ở ruộng bàn sưu tới dừng với cái ca nghiệp xin xin tiết bàn vẫn lắm tôi bay chăng anh mình chăng anh cả đói ơi tại hà nắng vía ôp thâm đó sọc hiệp bao dừng dừng bằng hạt bằng riêng đạt bao dừng pi pel năng tức pi pel sọc hiệp đây mình toàn trộm trộm nâng tới hạt tịch tới đọc về nà muối nó chỉ
hại cả lang đã mình bàn kết nó lệ luôn chứ cướp đó tàu pet cái ao mà hồ bà hà pet nó chỉ biết xây nâu sọc cào nè nâu Australia nâu Mỹ căng ấy nâu pet tàu nâu nông pet cái mình ao dùng hồ bà hà cào cho lên mà hồ cái mình là nà mai hai chín nà mai chân các pet kia nè từ tuổi khó trừ nè chừng người nâng hay đó là chà chà dưỡng mau bị sọc máy còn ngành tập học ngành tại cái lấy nhoi hô bay học ấy nâng việc chừng nuôi đó chừng người nâng nè mình những người sọc gặp hiệp tê việc chừng nuôi đó chừng người nâng ai ở về chập tới dưỡng thọp để ngành dưỡng cho những bọc ngành đó cái đạm hộp bò tê mau từ lông từ ấy từ bẹ bẹ ấy chân từ dưỡng lên về mình chỗ từ xa ấy dưỡng thọp cho những bọc đạm nó dư phải hay là đó là chữ đạt nó căn đã vi vô căn đã vi vô dân ở thọp sừng ruộng vía là ngài để cho nên sẽ cái đây tục đại ca pru ca pra rồi bỏ đòi này toàn hán nó viêm bạch châm từ chuyện mục tiêu chuyện nó ngay dừng về nhây tức hơi mỏng hơi nó chỉ vật cho nó nghe nghe mỏng chúng rồi thôi vì này để bệ tham ma sam put pháp mau ở dân bị cha na nương bền hưởng ở hai phò lại còn ở dân tòng ro hai phò lăng về mình khơi hai phò đại về đào sọc tục nương ta chiết nương anh mình chạm bài tờ chiết cào ấy thế ai nương tham bị sao luôn ai khơi nhá lắm hộp ấy tham lên qua chỉ mua nương à riêng hộp nam miền bị chê hộp ở bị chê nhá cà vịt mấy ở đây slom bàn đã bị chén được khoa ấy là lớn ắt ấy ở thì chỉ ăn đủ lên tới đợt lọp dương tùm lọp đạt chân tới lên ấy chân tới tới chan bàn sư đồ này nè sư đồ dương đó đây tới dương chanh bọc ngay nắng chiều tới hàng thay thay là hôn nó dù dù tôm hộp tê hộp lên cả tiết cả đường tiết cái này đây một quân chân đấy từ từ hàng dịch về tới cầm mong đi cầm mong nút đập tiếc cầm mong về ở ban đó buồn slo đá đá từ hàng chờ cầm mong bán hộp đi hộp nút ngang giúp bài tiền lên cá rương đi làm bài cho đôi chuyện này để tới chuyện này ai bỏ đi hộp mùi tiết hào tha tia giá trị bò đi phục đời ca bị chà nè chỉ bị khó sống nó hà tha tia giá trị bò đi phục tam thô vì nấy miền ca bị chà nè trầm trừ tam thô vì nấy bò đi phục chỉ mò rọt đọ nâng tia giá trị sơ sê tô sả vô chô chân chô môn tìm mùi mà nhân sẽ sẽ ị nạn nó ị kinh tua nò hay bò đi phục đây hay tìm phí ní tìa giá trị bà thà mò rột đọc bò đi phục chứ mò rột đọc mình đây thà mấy bà chỉ bị khó sáng nó cứ bò đi phục bà trâm ở vấy đáy lúc bà xa mà xa mà xa mà xa mà chạy buôn mình chẳng hành bà nạ bà chạy bà rạ xì nà xà nạ hay nâng kì liên hợp hay xì chạy nâng đây mình khó thô vì này và bỏ bàn máu đòi thô đòi vì này mình men vô liệp tự tiện liệp rồi có vô vị chia ôm am ấy xem vô tự đô vô là bỏ một chan nông rồi có prao vị chia ấy xem từ vô là bỏ năng vô một prao từ bỏ đi phốc trăm tay là bỏ đại bỏ đi sát chỉ đạt là bật hay đòi mình vô liệp tụ tiện liệp chỉ đào hay cái nó không gặp khăn đi mà ở đấy mình ơi ca bò được phố nó cao tôi chỉ là một lột luôn ca tôi chỉ ca huồng hái anh đang ấy hà tha tì giá trị bò được phố bà chia có hòa vĩnh cứ bò được phố trâm rồi bỏ luôn ai mình lui mình chọn mình plan bỏ kê chẳng á tại o pra trâm rồi bỏ luôn ai nung để được bàn màu chỉ mở độ bỏ phục mà đai cả đôi chỉ được bỏ
đã khuôn ai rô bà màu cả đói cứ cầm nọt trầm năng thà rô bà nà đại rô màu đòi thô bán đòi một rô bà trầm trớ vô một bò rịp hốt à nâng có chặt cho cả lại nụng hồi bò rịp hốt mà giang tiếng nó chứ một xa mây xò xả á mô xả ấy xa mây bò rịp hốt xa mỹ rư có xa mây nó phải thầm một chá không niêm chi một chá là vì tôi chỉ mua nâng ị nặng chỉ mình chắc thông tin cứ ban đo ca bò đẹp hộp là bò bạch khay na sọp nè để ở kỳ lẽ nên nè để ở kỳ lẽ nâng bò đẹp hộp lên chỉ bẹ mỏng lên nó không na kỳ lẽ nên từ chỉ ít sợ không ca prapra miên là bò na muối đài miên ít thì bôi phơi lô cả tục ấy bò prapra khẳng cao tầng o tập thời chôn dương nó bên đâu không cọp khăn nó phù bỏ từng ở nó đâu thừa dương cao tục bàn miền trung một trầm thà ít nè rồi có tỷ giá trị nó rồi bỏ từng ở nó ai thừa dương cao tục bàn à, tìm mũi về cọ chuyện kế việc bill sẽ đầy tục tại mà đó hay à, tỷ phí tụ bây dương prapra nó không cọp khăn chỉ tỷ giá trị nó có đói còn tại việc bật bằng tới có nơi tại ai thừa dương cao tục bàn dân dân mình toàn ít sợ thì nó lừa rồi bỏ chung với khuôn dân nâng đó tại một cô lên ná rồi bỏ tổng ốc để xâm rạp ra bà nâng tụ bây ban tụ bây mình ban tụ bây bắt tụ bây cung dân mấy cả đói vì ớt ạ phịch đó chất ớt bạc bò đó chất bà nâng chân là bỏ bà tổng ốc nông ạ để khai nà sợ lục bà nâng hào tha xa mây bò rịp hộp bò rịp hộp rồi bỏ đây là mình ai thua lục cả tục bà thì nên chẳng chẳng lâu rồi nơi trâu cá đốt dân chẳng vấn tay khăn tham việc cắt tục nộp pe đã bị bắt bằng nộp pe đã bị ban nộp pe đã bị ắt đấy lâu ắt cắt tục đấy là bỏ mùi bắt rồi là bỏ mùi tiệt chẳng thưa thưa mấy thầm đa chẳng dỡ người bắt đấy mình thầm tập bắt rồi là bỏ thế bắt dịch đấy sốc nâu chặt điện thế đấy và là đăng tập bắt đấy ưu tiên ho thật phướng check tịch phướng check tịch đăng thầm mình ai vô mau bên bán đấy bà thà là bỏ na song sai rồi mau bên bán là đang cua rồi tức và là bỏ là ỏi nó ngay ó ha bị phơi check tích ấy đăng tạo ó ha bên dương đông quỳ cả tục này chìm riệp xuồng nọ chìm riệp xuồng phải bồng cung trời bồng cung này xả thụ xả thụ ok nâng này chân thay này dây pi chỉ vật nâng thà nước về thì dương nâu ruốc nâng dương thơ đôi mình tên đội mình tên nóng cứ xâm đào ra tìm mùi tìm phí nè tìm mùi phải chẳng được tìm mùi ban là bỏ mong về uốt khăn nha tư và hai khăn nha tư thả con bao đời xa là bỏ kháng cao nâng tư mà mơ mình miên phân nô bỏ ít ra chôn thông thông cả nâu nâng này cả phân nô hưởng thông chiêng tích cái phương xa chiêng mà nước thông mà đàn tích phần nẹ tăng ngó nha sất đăng ấy tăng ngó chọp ấy mình bên này vô phơ bật thiên này thật vào đây rước ở bật thiên rọt ấy tiết à lấy nhá miền nào thế dân bàn môn dân nâng dân màu nước nông bị phộp lộ đấy dân ớt miền ấy nông lộ này hoàn toàn miền này hà học tập cho nam mà rồi cho nam cõi có ớt miền dân từ đại dân có ớt ấy đây mình bắt bị phộp lộ thì dân nè bắt bị phộp lộ thầm mà chết bị phục lâu nên việc thầm mà đa tới chẳng ảnh nửa là om nửa là cọ liền phiền khnề cặp chặt chê bị trao tới chẳng phục lâu nó tới chẳng dương một sấm át bị phục lâu nên cao thế rồi dương còn đây chỉ cầm tịch phong là ắt mũi nên bị phục lâu còn nó của bột máu có sấm át cao đây rồi mình nuôi chọp đòi toàn hà tịch thệ men này năng cướp tịch khnề chẳng máu thôi mày chúng bạn ôn mà nè còn ngồi thấy chỗ của put cao nâng đi á ở chỗ nâng đi ở cái dập dập dạng đi của pin đi rung quạt tầm niêm tầm lọp nâng mà hai chạm sẽ bật thua của put tân ở từ mà thật trâu hái đời xa của pin đi rung quạt nâng hết bao giờ rụp rứt một vinh bật thua linh lắm của mình nuôi yoga vô đăng vô mà sắc xá thua chế bắt à
chẳng bàn bởi này ta khăn phê rung phát phê bị bắt bà nhà thì tu mê kia thua nó thật đào tam phá bà nhà bởi vì mình bởi này chạy sẽ khăn của mình bắt thua đấy bởi này chạy sẽ khăn bắt hay thua nó mình đâu thế có cái thua tam tập bẩm lõm cái mình vô ca vô đăng ấy thì thua bộ phút đọc bạc này bà nhá bình vô bàn ấy cho bùng bạc này có nó mơ mình khơi nhầm lại nâng à nâng thì dây rương muôi rương thà dừng cầm thâu đôi mền tên với tam phật miên ấy mền tên thế tầm nay du sạch sẽ để dừng ban mau nâng cần là thầm phê ri và nâng tầm bây đọc sai dịch đây tục tập bắn nâng cô đào bảo vệ ban tết còn tầm bây ca pi đào tự chuyện cho sạch tội thùng rồi của cho đẹp biệt biên ấy ca pi và nâng thấp nên bây bộ út kia sẽ à để dừng ban mau tầm bây bộ út kia đang bị lờ lờ anh em phan thà chùa cái này thôi đôi mình tên nhường bỏ cái ỏi đỏ son sơn nữa cái ỏi bàn đỏ son sơn nữa tích ỏi miền ấy đôi sơn đạch là khâu bàn thơ sơn đạch mà dục đây ta rồi dừng cái ỏi soi đấy mình tên giang chấn ha học sắp cho năm mùa bàn soi đấy phây sam sập sai sập ấy bàn soi đấy rọp chừng ngày tới bàn màn mơn ngày vẫn đang khó nó thọt thôi sẽ đặt bàn một ngày tìm chọc chọc phía hạ đôi tật này nó còn đấy phải giỏi bảo viên miên cái ơi thôi sẽ đặt cái ơi thôi mình trai đứa cái dương bụng non nằm bay thôi sẽ đặt thôi mình trai nó bị miên ăn phải giỏi bảo viên nằm bay thôi ấy môi thì họ thang ở lâu trong tận đất non mà nước nó cuộc khơi mà nước đau lâu khó chẳng tận đất non mà nước ơi ban dịch đây sọc dịch đây chìm rào anh nó cô đau nay tụi mình train và giỏi tận năng thế về miền vô tụi vùng uất khnhi thấy đấy vô tận này vô vô xã tụi vùng uất khnhi sông ca cờ rô pi kê nó anh nó thưa đôi miền tên đi đã mà thà thưa đôi miền tên đi đã đi châu đoa cái này rừng đầm cua đó về về dân phố đôi mình tên nó mình thung quân là nè thế thung quân luôn dân nè ta về cái life luôn dân mình thung quân bị nè thung quân luôn ấy sợ đây phiền này chỉ vượt nó có bộ tao tao nè với thấu cây hai cây hòm thế và chú anh trong có cái chun tao đã hồ sợ đây phiền đấy nhé chứ mà nấu sống đi về mà giang đài sống đi cái tầm này ấy nó cái chạy kia tập về vừa ca đấy vừa ca nông ong và chum tộc và thiên này tập đây dụ rặn tray đưa cỏ và thiên loạt ấy nâng cái chai tộc nương quay tập về cái thưa cá đấy trên vị thưa cá màu vinh không bên na ai ở đom không bên na sẽ tiết đấy như này từ xa từ tình nôm từ tình ấy nâng thầu chô từ riệp chua này và thiên loạt cái đòi mau khỏi cái thầu chô khỏi cái ta hiện chỉ được từ một cái phát đăng lấy ấy càng nghe sẽ lại tình bài nâng mình càng nghe anh thế càng nghề ấy nó không cà ri da lái không có lái nó anh nó mà càng nghề tu mình trai tu ấy nó tu nông thế mình mò làm một tình ấy hôm mà chị ấy đôi khi em vô tu để tìm mình trai một tình là thế ắt chẳng tại chắc mà thật thôi được mình tên thì là thôi được mình tên thử ấy được mình tên à là bỏ cái ao đừng là bỏ cái pẹt đừng mình say mò nộp đôi chân khi em mình say ương cái ao không khéo bởi vì dân thương đôi mình tết dân chai chứ cũng liệt ca luôn nơ chạy tôi chỉ văn nạ xạ cả đại phùm chua khá nha bình năng la dân hưởng ấy kỳ nhu dân chạp khăn khá nha chạp xả lạp khá nha để xa ấy vì miên ả ca bay chai chứ không chẳng mà xả mây bộ bộ xả lạp chả nha để xa ấy vì miên chăng mến vì miên ớt đi chẳng mà nữ vì xa ọp ả ca khó khá nha nồng cũng núm vì miên cả mơ nghi mơ thọc thì không sống cùng đó là bê kì nhu ta à cả lẽ không chất với miên à sẽ lạp cho vụ văn nạ xạ cả đại phùm với miên không chất á vì miên chứ à thôi chân này nó có với miên vì sợ ọp rực nẹ miên vây rực phong tịnh tịnh phong vì mình đo thân nạ xạp ý thế mình tên tớ bằng khẩn tha kì lẽ không chất à thôi chân này nó với miên à đo miên nẹ nhu thả ô phụ ả nông phụ
và nạn xạ cả đại phun sấy sấy ở phụ ả năng bên ta rực ấy rực ấy đại ai na này anh đang bạch chăm bò là tên na dâm lạp đây thật khnề ấy đang nhua thật khnề dâm lạp khnề ban hay cụ cái lái về miền nó không chặt sẹp có về miền hạt đẻ anh đang bay chạy khang về chẳng mà mấy kia bảo phốt nó bảo ông phẩm lê à bản nạn nó chào chẳng bàn tha phốt bò thì sát dương vật chặt ấy thế bị khổ song dương nó gọi chẳng nó bảo tha một chạy bản nạn khnề nó vọt tiếng nó được chỉ dập á đang ao bị na phẩm lê bản nạn thế bảo dương phơm trai song cả đói ấy cả đói dương phơm trai tập về phơ ca tới độ rob an nghe thom mà đá đôi bánh đấy chủ kia sa mạnh thom mà đá nó đọt phạm trai chính tớ bật thà cả rương ngó ở lâu tư sẽ là nụ quân tư ấy ấy ở nông dân của rob thành an nụ crom lục kia nụ quân lục đọt sẽ ai chúng tớ rất đọt về copy ca nghe thom mà đá tớ bật thê ra nút thê ấy thom mà đá mất một sườn bị khmien của bạn thì ủa tầm này nó hay đấy dân thầu mơ à cô ca cái bậc cao tầm này lục sáng bậc cao thế ấy tham máu bị bậc bạc cướp cướp ta chàng gì thà miên thông vì nia thôi bình bia vì nia đôi khnề à, thông bình bia vì nia đôi đặc khnề đang vì nà sẽ đáp vì nà đó miên nè thông có vì nia đang vì đang vì nà sẽ đáp vì nà đôi khnề chẳng mang cái bậc cao ở miên thanh nà nục cầm ở miên thanh nà nục cầm ở miên lâm đập tôi thủng nó vẫn lâm đập nó mềm lâm đập còn là chăn bay còn lâm đập đây chạy về dây mà khởi bon đồng về ngô nghe phần này bậc kiên trăm rồi đó là lục ọt miền nghe vì bị mền ria lên chân thầu khởi nhé anh đang dân chạy chả nông rôm bón nó có chạy ban nãy này chẳng dừng tập riêng kê của mọi miền văn nạ mấy tập riêng ban đây chẳng văn tham mình trai mà mình dây mình trai khăn cáo dây tham mình trai son dương lắm mà có thọ phơi mình trai son khá đấy đôi mình tai mèo rầm đặc luôn ai mình trai son cả nó đập pel phải chung pel ấy ban thằng ở vì đây thôi chứ nắng cần vô à phù pe lớn vô thầu vô tu nè ti thưa ca cho tập vì năng mau vinh bảy hảo thế trầy mình trầy vậy thế việc trầm tập bị khổ năng về bồ na ha bồ ru chieng cái hao chỉ say tới tiếc hao bị khổ năng bồ ru vua năng bồ put nè hao mình trầy năng nước miền cái lại đạo ấy mà miền sáu bài chật vậy việc bị khổ năng sáu bài chật đúng không hao sao mà đê hao bị khổ bài chết của nâng về miền đây cướp quan đôi mình đây đã hạ thật bị khó nó hay của put nẹt đạ miền đây lo chuyện nâng tiền chẳng bàn một khơi nhờ mình trai cái sau này mà tha đào thôi chẳng tao về chẳng mạnh thì sưu luôn bật thiên rót mình bật thiên rót cho vai còng mình cho vai còng ấy vẫn đấy mình mơ nghe cái bán ấy nè kể chẳng mấy phần mình mơ nghe cái bán ấy dương miền sệt riêng luôn về phơ cá nay tơ la cá khăng na nôn đấy hông dương ai chết tập đây tập ra bán thế tập về cái căn chỉ tu nửa tí cứ mơ mặt này nên là hay tập về cho bị tu nửa tí màu vĩnh và thả bạc lan tam lâu dụ rót trái tần này tôi chiên bali thế nè sọc này sọc New Zealand ấy chẳng này vì pro ấy vì pro càng nghe khó khăn nữa càng nghe trượt lốc càng nghe bỏ police ra cho chẳng bao nhiêu làm trai nâng bạc lan tam nâng ta thơ khó chịu bắp sự tô chiên police cho năm nay nó nhiều làm trai New Zealand bạc lan mình bạc luôn anh đấy nè bạc mình nè bạc hay con quỳ nó cõi tụi an cả sài phòng hay tầm mơ sẽ cây la sẽ thế bạc khu speed khu là bườn rồi hồ là bướn lấy chạp chạp hết thọt tiết rồi thọt tiết và tô khnê tầm vinh tầm máu sẽ ấy luôn
và tôi thật bạc lươn chân tức nẹ bạc nó lán đi một việc tận nơ bếch bạc tôi bị đăng lươn ấy đã về nhựa đoàn trái nó tham ấy chứ ở lại ta mơ sấy bàn chui phép mà cái bánh thử xông tục phạ xông tục hả nó là phạ này phạ đốt cái chia chôn chân rồi có phạ chia không phòng chân xua thật nâu lơ lâu trả cho ưu tiên hợp lý trả cho cái thơ ca mà bàn lâu nó kì tôi tua khó trâu bánh nó xua thật dù làm thế thông chiên bà lý năng ấy lại năng ở đây bà lý năng thông chiên dù làm thế thì bà lý năng miên sức chập dù làm thế nhé thì sức khó khăn này chăng dù làm thế miên phan ca hò ca nghe bà tê tu tâu bà chung ấy ấy sập hia sập rách ấy năng ca nghe quạt đây năng bà lý hình ta thông đôi quạt ở đây nó càng nghe từ từ mà bật tê vẫn là bật than đầu lớp lâu này anh nhẹ trở ra chó biết là trở ra chó anh mới lơ kìa anh mới lơ lên là anh bật thiên rót là anh ấy thì nó càng nghe cái chạy cho bà loa chẳng chẳng bàn đời này có ai cổ rụp cho bà bàn đài không biết sửa luôn đấy sửa luôn ngọt nè rồi về mà mơ thấy phụ nó vô mê kia tam bộ phút kia mình vô tám phân việc việc lụng đập nè hay là chẳng nó bị sửa bạc lan việc không biết nè một miền sinh nhà thập bình na và thiên rót bình na cho vai con miền nát đắng này thằng đấy miền nát đắng đắng đây sau đó đại chia thập vật tay phía trái lan sợi rán miền ta om long lan lan pet lan tức các buôn sợi rán được buôn thông thông miền là các buôn hai cháu đây cháu à cháu plon thông thông mình đang miền cái hai thùng thầm mình trai ấy không biết này mình tham ăn đại lư cái sợi sợi rán rương mình trai ấy thích mau nên màn cho nó thà lan tức ở năng lư lan vật ly à lan pet hay năng lan hai chảo hai nẹt tổ hai năng mình hai hòm ấy đấy hai cà pê lại ruộn miền cặp pa cặp tôm rồi phong ấy phong tham ăn cái này chay cũng lên đấy ơi thế mà ai tụi cay ban tới về tụi lọp du hay sọc dân mình tâm ở lâu nên tăng bị đau mau mày.